O te moa i to tole niwi le tua oi ma o tapui le tapu atu po a wau pa ia Samoa. A wā ele o ni pa ia e tau sunu ia whaati a le malie pe tau pau pau ina whaatu pe wa muli. O pa ia ua ta oto a o se ia mai moana. O le a le to e sulaina pa ia ele ai se tua oi. Ai tā wia ina o whaata. Le ngā uta ma le ngā tai ma o whapea tu tulou lava le asasa. Tulou lava le asasa muli muli o au kuso lua suma le lima lua fe lua fa. Talo fa lava. Le maota sa movi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa o atu i petu wioli sini au se talia. Ma alua ma le ata noa le tele sa Crichton. Se saunoanga mai le afionga le tai sili. Le tai o le vaenga wha upu whai e puipuia ia taua tangata Samoa. Sunga i atu i le epa fatia lofa au e lua lupe soli ai lolo fia ngā lumale mana na ioti. Ai ono Dr. Sailele Maliele Ngoi. Le fitalenga ia multalo ma le whaalau i loa le kampani telefonia le TTCR. Ia wa unanga mwha manu ianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea o tae mawai le ata mai le hero po kalame. Le fionga le ali faipule o le itu malo fale ata tolu. Tau whale ala i le pule rimoni a yafi. Aso soifua ma so whailonga ina o le mamalo le atunuu i whai ungo ma sina taitasi. A oni ingo le atua soifua e pei ona langi ina le telo au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Whaafeloa ai atuai. Au nata tofia le atua i so se whatatapuai. Whaafea ngai ngai maot Samoa vi ingo le atua. Sunga ya Raven e sawi e na le anama le whalitua ya pulasi. Fionga le aki e pikopo, Moses e tui, pātele mpase. Pa i o le tua inga sa, mai se le mawalungo le Kalesia Katoliko. Fionga le Presteno le Kalesia Metisi, Presteno le Auso Ferrafani. No foasea, saufa inga tamama tina malolo, manu malo. Sunga i tau simtanga luenga male mawalungo le Kalesia Metisi. Sunga le toe ina tai o le Kalesia Metisa mo so fatasi. Revensione tau leota male mawalungo le Kalesia Metisa mo so fatasi. Le tai fono le Kalesia e fakasa, le no foato ina sunga i fafenga male mawalungo le Kalesia e fakasa. Sunga le toi ino le Kalesia la mo sato e fuata ina Raven tele tausanga ma le wharitua ia matau aina. Au na le atua le Kalesia EOG le tupalangi ma Samoa. Le sunga ia pasta visita filava ia mosa ma le wharitua ia vai tamasoali i. Senior pasta tauloli ma le wharitua ia Arieta. Pasta sanga le tuila epa ma le wharitua ia whai upu. Pasta whaatili matulino Samoa ma le wharitua. Raven awatama to Fayono Makatenari, Pasta tu au pepe misa masiliana, Pasta Yakopolama maainga, Pasta tole afua faraniko, Pasta tu lolo moana kapeteni poloka ibao mapetala. Fatalo fale tu palangi ma Samoa, Pasta soninga solofa malefalitua ya faavae. Pasta ainu umuri anga abi isawa inaya malefalitua ya saipete le Kalesia Emanuelu, Kalesia le upa io asonga tai. Sunga le epikopo ia sianava te vita ki o sianava. Mori maua i ova e Kalesia sa o whaatasi kanana fo. Wa uma e Kalesia o ala atua i tapua inga Samoa i le atua. Malo le tautua i le atua. Sa wha inga tamama tina malolo, malo, Raven tavita Roma ma le whalitua i a tailua Roma. Raven sa wa i loto ma le whalitua i a Paris e loto. Mori anga telesoti. Ma le whaletua ia potofou, tina malolo, manu malo ia pevi tautua. Ma wese aso fau mui longo tae au muripola. Julia moli, malo lava le onsai. Leo sina se tata watunu o le tapua inga malo tatalo. Ia me se fo yo e o lo tau mia pea le fala efo ma le apurpurusia o tau fanga. Tau ia ina ia lango maluina ile atua o tonga tinga. Atalo fai sa tātou watu no o Samoa lo i ai wo mai masani la wa fionga leo mamalo sa tātou malo. Fionga le tui a ana tui malele i whano vale to a so ala uile lua malo masiofo pa iau a inga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la taua inga li tai ma le wa au fono ti. Sua ma le vai whanua fufo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sai lua. Le afifi o whaatu i to whale ula la au namtasi ma upu ia te oile motsa. O oe malitu la fono i la wafionga le sao.
leo tasua te le tūwhele ma le whaletua ia sua Vivian P.F.M. tūwhele le tapua inga le taitai sili. Taitai o le vaenga wha upwhai e puipuia ia taua tangata Samoa. Lau susunga tui le epa Dr. Sailele Maria le ngaoi ma le whaletua mai se o tupu mai o le vaenga wha upwhai e puipuia ia taua tangata. Whaftai fo i le HRPP supporters. O le langolango malo si po kalami nei la wafionga le professor to fa manino e o le fo mai le tamau ainga. Dr. Afualo luanga lau fa mo tau lua manu wut salele tu tolo va amale falitua me so tupu mai o le tautua Samoa. Professor langolango le soifua malo loina Dr. Leusa to le fo tu pai sa mau takena seri male falitua malo le tautua tunu. Lilo fotua manu ma le faletua ia Baby Freten ma le nofo alo mai haua i whaatai langolango ina malosi polo kalame nei. Vui niko la uofo ma le faletua ia Moli ma le nofo alo mai sini au Sitalia. Sunga ia Felice Fiuseni o tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo alo. Ma lor soifua manuia le malu. Le ala misa ma le faletua ia Fafango ma le nofo alo. Le au sina si o tātou watu no ina i ta māma tina mātua me so tupu mai e o Samoa ma le tapua inga. Tuile e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mū. Se umanu mata mua whaalia ma le tausia ia Sinta. Alofi pōle patu uma Viena, whaftai lava Viena. Na nai whaumuina o le ana le tupfia ma le whaletua ia Moanano. Ta alofa telesia se kola siti katoa. Au lele matapula se umalo whareti funga po a mai oe se umalo. Aso vale whaalava au teo inu e se Paula Banks. Whaasu tusa wha e whili le sina le avai Maria a ki au tia. Tuala Maria Blakelock, pepe si itia e pangalua fisau fo i maluloto matangi vila wano. Longolongo i pule pele tito e loa leifi wha ai uwha amau. Moana e ke loma, fo keti Samoa. Evo ai o whaiva, se lesa, maa lo whaaftai a te o tautina mātua tato pokalame. Whaaftai fo i langolango malo sile a fionga taitai sili. Ai mei sile vaenga whaupwhai. Malo lava mo le aso ana fiwa sili fiti fulisia inu e tele ili whaaso o tau mamatau. Me se fo talenga i anga fopula sa lua tele moas masusana. Lau fili aro na whaingafa ma le whaletua. Sunga ia to ali ma le ifi pope tuala tama le langi ma le no foalo. Pea fo i le fionga ia te o sa nele tuna i mato o mata ngalu vao leota. Mātua ia tapua i le whauma pepa. Papori i Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Moi malo tani elu tito malua timu. Fale tangoa i Farani Swan ma whiao taito. Pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Le musunga uta Brown Martina. Lolo mtaua ma pauli ului ma le faletua i a ngafosfulu. Pali tele mo angutu ti apunau lo tango ma le faletua. Pea fo i se iuli ali i lango fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa. Sai pele kome ma anu fale. Tuala tau uma le lua Alessio Muripola. Sili ala e o kene ma le Lovi Burgess. Ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa Setema makoleti. Sione Haitang. Tau e tia ta fua sua maroini. Sua pentito. RJS. TV upati Ross tuile tufunga vaitovi Filemoni. Ma le faletua King Solomona Vita Smith. Tau faiula me King ile au pepe lome. Tupa i o le vaililingi mau moa nanu ma Marina. Falana i pupupani pasa wha apohi ma wha afu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i o le vaililingi mau moa nanu. Tupa i o le vaililingi wha salafa tapua i kuka ma le tausi ma le aingali. Manusina se te whano tole e foa ma le whaletua i amatai a ti o sa wha atonu ni umata. Mau salafa ono sa itu wha anatu e te mau lalo Praises Langi a Yang. Gritel Matangi. Fuala au mana o Selina Aling na hio. Talo fa Bretonia Salele. Veni kuva ma Anita Siliva le ui ima peta salue fina umoni. Mulipola mose ma Maria Olai. Talo fa fono i moana langa ia pelisauma. Sunga ia kolisi leota ma le faletua. Toe surusuru ngā tau mati elive ma fa au mulusi pa utalo se walunga ma maliu mai. Tau wafesili amituana i malisi. Tupu o la Berenice anau ma le faletua le vave ma Monica Bale Smith afa ma Lau Brown via ma Janet Langshaw. Whanai ati a pea fo i amata whai a Vito Iosefo ma le faletua moto sa ngele toi tu ma Anastasia Piwiva. Lofi posi a moa pe lua ma Rosita.
ma ta whiora mo ta Hilton whaumuina po wesi tangi lima matania ni umare kau me walo ia pāsui muri vai ma le tausi. Whetalainga ia le whau wa tu uanga seata ma le whalitua ia Lisa Sole ma leipe. Au atua Julia le ifi, whautua le lei o sia Savila ma Jenny. Ta te o fatia lofa se milona maunga mainu woti vaina lepa Kay Charlson Kuka. Fionga ia whaumuina se fosione ma Alapama. Sunga ia Mika Muripola ma Filomena. Nganga e olo Tony Taleni ma le whalitua Papa Sama. Me se fo ile fionga ia lupe soli ai whalupenga ma le whalitua. Maso e lolo ane misa ma oli, whaumuina le alali au wa amalita. Talenga le whalifitu ia le muawa ne emia ma le tausi ia lei. Fionga ia tofi lau ma le whalitua, le au anae ma le whalitua ia lina tiuli. Whasavalu liu ma whaalongo felila tu o ule au talili. Sua firikari, mauli uli tawai. Tawa alitoa pelepesita tamasone, fiti saifaloi tula epa. Taputoa ia feta le ata awelua tawale pita le au tutu manulele ua. Sunga ia eletise manulele ua. Luku Jimmy. Ia meise le tapua inga le kalesia katoriko sa moe ruti hia lau fetala inga le whalifitu. Lio voli tufunga ma le tausi ia natia. Liuliunga ta le tofa le taulangi ropetis tu e tole foa. Le fetala inga ia ono fia na umamana ia ma le fionga ia sula deisi ma le nofoalo. Elisabeta ite tamausu. Meise le tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki. Ma le whalitua ia peka paka tonga tuki. Le fetalenga ia sa mau le atinga ngai ono solita mali i timani sa mau le tausi ma le ai ngā lii. Mahalo lava le soifua maua le ne ia so fau mai le lii. Manuia fo i whaasau ngau le ne ia so. Mai se mātou apio fōlinga lungo al tato YouTube. Ia o le a whaamauina o tau kōmeni tato pōkalame. Ia o le vi inga leo le atua tato te whelosipi whaatasi ei le ne ia fiafi. Ono o le alofa whaiwai pe o le atua mo o i mau. It's a
luas fulmaleono minute ua te ai nei le tulai fai sini au se talia. Talua i lea ua mafuta mai lea fionga le taitai sili. Taitai le vaenga wha whai e pui puia ia taua tangata Samoa. Lau susunga tuila epa awe lua fatia lofa lupe soli aina ioti lolo fie. Ngalu male mana ai ono Dr. Sailele Malia le ngoi lungo le tata wala ata. Le anganga wha aloalo e wha wheloa i le nei aspa i o le ali ma lor so i fua manuia. Ma lofo i le fo lawi langi maa. Ia. Au te whatalo whatu i nei tu la fiafi. I le tātou porkalame. E le ngate i lea o le whaafonganga fo i le malu o le tunu o lo whai o na maua i le tātou talanoanga. Le vaso le nei. O se vai aso e tele mena tupu ai. Malia. I samo nei. Ea. Le memo moa. Le fai ungo le vai aso lea sa tātou mata il talonga le al tato manu Samoa. Malia. E va pe foi mala u fiti. Le talonga fo ni il tafa tolu. Le foi sa tato sempini il la tu sanga u teatro. Malia. Il tamil sanga sa fai. Ia. Ole nei la tau sa. Ia ua malolo tātou ia fiti. Bo. Ai to tasi talonga le toe. Talonga matonga. O le vai aso lale nei. O lea e whanga solo ai le pokalame. O le whailonga ino se lau tau sanga talu o na talu o na mai ni talonga i Samoa ma tātou ta aloai. Malia. Le la e whanga solo pokalame. O le samino le se lau tau sanga. E an whai waile le talonga matonga. Ia. E uiala ina le manuia le tātou tamu whainga. A le memonia. E le afa mua. Kwa le mwhai ai fiti tātou. Mo ile. Kwa le mwhai ai fiti tātou. Mo ile. Ila le afalo na lua lea na whatamalai tātou. Ia ma tātou maloloai. Mo ile. O wingai o neme o tālonga. O le mea te lea tāutele. Talonga whai mai Samoa le talonga lea. E ke lea le whaloko kele i le gato au tā alo le vai mai. O fe yaku kakukaka. A lanu moana atoa. Me langa lem kupui fiki. Au te langona o to e tomu whai a fiki. O kupule loko kele o le alanga kutola tutangata. Mo ile. Ia ai lea whaina o lea. Na matua alialia le mawa el alo tātou. Mo ile. Ia ai o tulo ile afalona lua. Ia ilana malolo ai tātou. Malia. A tau tele. Tau tele mo whaiao. Ia ai me se fo ila ia leo tā alo. E tilo atiri ai ia wala
a fo I fa marusia tini ai. I. Le tatu au. Maria da. Al memoria ia. O le fatoa matata penanga. O fato sanga leo lo mala iai. Maria da. I le salau tau sanga nei. Wa mawa ia le tulanga wo ia tatu le kapi. Ua tatu whawhaia inga masalo. O talonga pito mawa ala. Ina ua fato a tātou whale atu tau wanga laulang. Fato a sila foi le ia laulang i ato i le awan manu samo. E le afe sila ui vatasi le wana to alhua i talonga al laulang. Le van fitu na matai. Le foi la tau tau wai Michael Jones. Ona talonga na le amatai talonga nei. Alalang. Ai mo muas ko Michael Jones. Ile awa New Zealand. Maria da. O malo talonga na lua le iwa tas. Pakakil kilo lo lang. Ile awa manu sabo. Al mukau kia la mera. Ole atu ole au mista mai atu loa. Ai makua kukupa ile au mawa e. Asiko kira. O ngala le whakoa lau loi sa mo il tal. Ele lau lo fiti. A peo ka kula ne. A mo pai ai. Lau loi le rangi le tatu au. Ele vatas. Mea mawa e na tutupu. Ile ua se lau tau sama. Ea, o mai lua fesu. Wo ol tatu to sulima. Ele kuwa fiku. Ile lalo lang tula mawa e alea. No, i tatu. O le fo i o le tausanga lea. Lea nga vai kai mi kongo voi lea. Lea nga ave Samoa le champinga kai kofiku. Ke lea kungu ue le pai ai le mea lea. Champinga kai kofiku. Lea na i Samoa lua fesu. Il taimi lea, whai au ngal tama leo pisa. Al kanga kapi ko mawae. Le kapi kengile au. O wale mai. E sa mai mai loi sa vai. Bo ide de. E sa wale mai mai sa vai. Nga makua pisi wai le awangi sila yawa. Wale mai. Nga whapefo ila e mo se kako kai kofi ko wale mai il kai mene. E amango e mau ai foi meu e el kako kai kofi. Bo ide de. O wala si ona fale to. O le ua solo ia kako mai le. Amerikano sanga le ala. O me fale kongo kako. Fale kongo kere el performance. El kako kai kofi ko kai kosuli. Maria da. Ya, o mea ia nga foi me kupu e mo wai mana tu fo. Ai pe o mea mawa e nana tutupu. Ile nei se lau tau sama. Ale foi lau kako wofi aku. Kako fai kongu wakasi ma maisi yung il kapi e ko lima su. Ale la laki. Le lau a mo mali tala fia. O toi fa toi tali atu fiti. E sa fai tu tono
fono sili le mta opto. Ia, to luai tātou o tu motu mai Pacifica, o fiti, ma Samoa. E kena rara ia i tūlele, Ma dia tap. e ki tau ai o na tātou saminga se lau kausaka. E au fie foi la ma tātou toso mai o le oru pleki. E ta alo i Samoa. E o marikai mele ngei, e le mwhaia o a koso koe whiki makonga i lo pleki ka alo whiki makonga. A le o mwhaia o toso mai tātou. Ma whai la tu tālonga mal mansanga. Ko i tiki a whai ngai i lo pleki ngai, i le mansanga. Tangua ku maua i pēa i a nā tala whaso tiki. E le tūlanga la e teimina nei. Po whaia inga le au kele au skali i al mansanga. Po whaia inga i a whawhia au kele i kali i a kākunga. Kele kaini whai ngai i kali. Ia u whai inga fos kokilangi i a tātou. E matofoi a e lani lea na a vea ma sampingi o kauwanga i o lota. Ia o whai inga whawhia a e langi a kako. Ma dia tap. El mansamo o tau a matamata mai. O le mansamo. Ai whawhitei eila a e lani. I le tūlanga foi le lotalia tātou tāusanga. E lotus tātou malanga tā alo malatu au tono a e lani. Ia le langa kako whai ei mapuka au. O a e langi kaimi foi a maua e le tūlanga o iei le mansamo. E le te minei la le ukoe kau fau i o kako sa. Ia. E whapena se mea. Le tu maupe i lunga e al taimi i toe pa umai lalo i a koe a loko fo i lunga. Le tātou tam whainga na ole la ua fo i mai le Monsamoa. Ia, mai fiti. Ia le la sa mātou lotu ai le. Ni lotu na whainga i kāle lima. O le proklame mua le o le samino o tātou se lau tau sa. Ma dia tap. Le amata i le lotu e whawhitai i le tua ua. Tau lau o le whamoe moe. Ia i le March Savalinga i la tau i whai i le vai aso le nei. Matau wane ai i le mawhale le malo. Ia ma whai e fo i a whelau ngā ina i le tae au lea e whamuna tuai le se lau tau sanga o le lakapi i Samonei. Ia mai tau malikaimi le nei. Ua makua kele whamunianga. O tamo whanau o Samoa. Ia mai se fo se le ni maua ai. I nai whanau nei e o whafola ka pi ai. O mawala to kon kalate i New Zealand, Australia, o Amerika, Europa, Britania. Ia, whapena fo i Mawherika. Ia, ma lafo mai ai a tupe ainga ma lo so sane fo i tātou te mau ainga. Ma dia tap. Lea la le a mau foi se whamtalanga i anga i longa. I le whangaso longa por klame iai le aso, le aso lulu pe a. Ia, e whai e foi ni tulanga whapitoa mo i lato o whiriwhiria mawa e le lato ta alo. Ia so fo i sa ta alo ai. Ia, o lea, o whelo i nei a Brian Williams.
ia tui whaasina. O le wene ma le whaletua, ia o te minatu hoi ni ropo utaunu mai hoi matu se Michael Jones, o tangata ia talatou sa mawa el taalo. Lo pleki ai sa me hoi mwhai aonga i tātou manu sa mo. Maria tam. Ia so tuanai. Ia le la la ia le aulukapi hoi le moana Pasifika. Tātou matonga i New Zealand i tawanga i te tele. A New Zealand, Australia, ma se amalae. E wha solo ti e tātou tama whanau. Mai sa mone. Ia e wha masani ai. Ona wha fito ai tino ma tamata alo lele. Ia ma wha masani ai whato tino. Le au Mare Rossi. O le lalonaki. Ia, o le turanga na o talonga kapi. Ai, o le vaso nefo. Ia le sa whaisa uninga le Ecclesia Katoliko. I le whae ina fo i o le whau uina o Mosese a vea ma whaururungo le Ecclesia Katoliko i Samonei. Maria tam. Ia le whailana iai Nisio Cardinale ma aki Epicopo Katoliko maisia tunu o le Pasifika mai se New Zealand. Australia o le sa iai nei. Ia mai awai fwoi tūlanga o whalolonga le atunu. Ia ma whawhiawhianga se i tiro fwoi lato iai. I tātou fwoi tū maanga o asu tele whapenei. Ia. Sa o prisi e fwoi la. E tūlanga o komiti o tapelanga. Ila o nai vanga tele na. Ale sila vanga tau. Ia le na abate la stofi me la soli. Ia o il vai aso le la sono fu la sono lua. Ma la so io le so lua. Ia fontana fo ia le al palmele. Te wai fa vai. Ia mai si foi te al malo. Fa taule ile pa masinonga fa no maswaf. Ele te ngala lo ia nei ol fa vai. E ton pasio ele lo va to. Ele matou tau fili, mo se lo vai to. Maria tam. Olo ia le nganga na le miti na le malo. E ono se tiatu nisio le vai. E lango ele se tu langa fa pena. O iai matou te le lango fo ia te tonga. Alo o mai dai. O mo foi ona facile sigla. Ele sono fai te tonga ne. Boy. Di matou sanga o tapena. Mai e pauale me ana ta wai ia tutonga nei. La fua mai le matou pelo inga fa masani o fai pule fou. Ele no fo inga luafe suolo. Ta fiotuai le famsin sili. E whainan tautalanga.
ele a wai fia me ele a wai to tele fai pule a sa o ia fata se manisi o fai pule le sa pipi le e tono il pan mene il time ne o le umara o le taunanga patu na tu ia lo fili fai pule o sini fa pea a fai o tatou fa vai o lo fa vai i tal tonunga fa vai le tua ma tal tonunga fa ke usiana fa pe fo i mata to tu mata to wanga i fanua ai sa ela a fai ni fa masinonga o se molianga i faia e se matai po se tau le lea o fatu ala i le pulenga mo malu ali i fai pule a saul fai mua malo o tau le lea te malo fo i le ia te matai o fai ni a mionga le kalfea ngai ma le tau singa o le filemu ia po o whamasinonga foi. A se whala po tonga po se ekalesia. Wa mori ai i al pulenga. E se whai se au o lo fatu ala. I le pulenga mo manu. A se al komiti po o le fo i o lo fatumtumu iai le kalesi. O le tali e patu. O le mafu anga o le mele. La o le pauale ia te tau le e tono tatu whapai. O le ia te tau o tangata te to tasi. A mai e papalangi. Ai le o ele o iai ele ia te tau to tele. Ai pulea le lu. O e pulea le kalesia. E fa pena foi la upuia. E fa vai le posa. E le o tono tino il falai. Alai le uptomua por preamble fa vai. Le por fa va foi il fa vai. E le o se vainga. O le fa vai. Ahora ina faini morianga e afiai. Le taltununga whakarusiano. E le whaunga e whamsinonga. Ia upuna. Pea le se vaenga o le whawai. Ai mana tua. O le whawai o le malo, o le whawai. O le tulafono sile, tulafono uma a tiatu. O le opua al whamsinsiri a patu. A o tō mana oe. E tau meia. O tau e lo iere ki maltitala. Ale ala na. Na fono lor pal mene mulmuli ale ai. Il masino mati. Luafes fumo. O fatu ina lo male lafo. E fatu se komisi ale pal mene. Fai pulu ale pal mene. La tau te su e meia. Wa moa tu i tonu ia upu ia e fa vai le tua sabo. Ma tu i tonu tino fa vai. La ia te tau ali in fai pule mai kalesi. O le fono la na fai le wafa sulo. Amata.
lo fatu ina la la forna fatu lo se comisi a fai pulo il palmen fatal no ina meia ma mai se fatu anga tono il palmen na mo mai la fatu anga ile tu ina lo tono fa vai o puia fa vai le tua samo Marieta. ya pasti lo il palmen ai ko kasi la le mele ko ole pule totele communal rights ese male individual rights ya e mali ole taia ole la fono e palmen e passi ya sabai le tua sa ai o se mai le lo yesili tamale red flag alalo ole sabins ta sui palmia ya cha o misa telefon sionalo la lo ia o ia la nan sau la patai maya e ia tala inga wo atu ia te ia e iai ia e whiololana i tangata tō tele. O lea e whioa. E whai le tala inga ia wane i sao le tautunga lea. Whaamai i le tua sa mo le tua o sa mo le tua o Apela mo le tua Iakopo le tua Israel. O le tua o sa mo. E mana o la tau ia. E tu iai le tua whapau o sa mo ia sola. O tanga loa. Ai ala o so e lombro wika. O walu lo il palmele va pe o tangata e te. Ya o iai ia mamafa o awu. Atai wa alo tual si sa pasi el palmele ato. Le ala ia tangata na le o nisi e au fia tangata o malo. Tata paulo. Wo mo foi la no fasa la wina i lo langi ato. Is sounding o tele sa fai. O fasa la wina lo ia i lo langi ato. O Samoa o le tunu kersiano. Ma dieta. Ai e ia i la le mea mali e. O le vesi. Ai sana le sei mei. Na le ai mei e lua. Salanga e nisio fai pule. O ia nisio o tātou tai. Na lato faua whanai. Na lato tala noi na pasia vai na ese. O whanai la te se la wonu sfuru. E te to wha. O si tu malo e to tolu. Ia matai o nuu na mai ai. Ma momoe mo le nuu. Ma fono il fono le fono whanai. Al matonu. E to wha matai ia tai o le tu malo. Na iai. Na awa. Po ilele iei fono no mai isi. Le avano le o mai si awa ne i. Misia no matou leo. E fa pena o mai i tu malo umo le tunu. Tai ai o la tau tangata i le whakalano no whawai. Ai tata te whono ai. Tupua tamasese
me ole. Le tua tupua tamsese efi. O lo soifua nei. E ni taimi zata te fonai bali e toa. Tan mo fili le rua. Sa e foi la mata afa. Pia me fa muina. E le taimi na fatula ia e le fono ia tamai. Ona o le altala noa e le fono fa vai. Ia le tūlanga e tū ia i tamai. Na o leo, o ese leo, mali toa, tu putam sese. Ma tu mele li whano. A sa whai pēr i am ta. Fia me po tua. Boi. Ta whamuna. Na whasilingia le whono. Po la mea wale tu la ia. Ale tali am ta wha. O leo te whaipule e le swafa leo le fia me. E leo se swafa tau tama aina. Ma dia da. O te re isau tu tonu le swafa o le matafa. Boi. O le swafa o le tama aina. Boi. Au leo te whaipule mai loto whanga. E le swafa o fia me e leo se tama aina. Boi i le de. Ai ana ona o nofo i ona o te leo e leo a o se tama aina e le swafa leo te no wofi mai ai. O te whianga rua. Ai o mela ia sa tala noa. O lea le tūlanga o lato. Ia le lana whaiei le iunga. Mao le iunga. Tofi fia me lea maurua ai. Palamia. Fia me mtafa. E a fo ia o le malo so fatasi. Ia tupota mesese le lofi. Be ole. Ai tofia ia tu mleni fano. Sui tofia. E lea ma sui tofia. Ale tulanga la. A umai ia mali uloa ia tuputa msese me ole. Ma mali toa. Ona tala lo leo le tofingo le al malo. Ma dia da. O e tofi el palemene. I le tai lima tau sanga. Mai na o le paua le anga vaa. Paua le anga vaa e te anga vaa. E ma whai e tofi oe a vea ma o le malo. O lo swafa matai. E ma whai e na e uru whale il palemene. O lo winga la. O so se swafa matai ya. Alo toloa le palemene tofi. A vea malo le tulanga na. Ma dia da. E le tau tulia fo se tamaina, lo tenga te e le tau tulia fo se tamaina. E na ua tu malolo e malieto. E lua fi malfitu. Fai lor palo tali cha pipi. E ar mato tofi. Sa ulole unga palo cha. E malo tu po. E le rano lo toi lo fa i lo tu po e tai palmene. E ai fai lo fa stai tu po. E fa malo mai il HPP ma le palemia mercapelenza. Ona e li fa por kien fai le yona.
Ma dia. Wa no portiki. Ele o tupua i lunga i le tofi o le ao le malo. I. Ai na fai sawa i al mato i lunga. Mo ile. E ui, o mako maso fofofa. E saunanga. I. E ma tua inga le whawaya. Mo Le ile. whai. Ai na me ese na mea. Ai whai sa auto. I. I lunga le mea ufutia iai. Le palota le mato vanga. Mo ile. Nei foi palota. E foi nisna palota ia fia me. O isin palota ia tumle li whano. Tolu e lato. Ia pe na sili palota tupo. I. Ia wa foi lanto e whafou le. Ia tofinga. Tau foi le yunga. E sili atu po. Ia le lana lai ona lua ia no foi inga atu po. O ma foi lana no foi inga no lua sfuta usanga. Toi fai fai mato palo. E sa logo sili atu mle li whano. I. La lana to fia ia tu mle li whano. Ele ole nala lava. Ele filfilinga whapalo to whali lili. I. Ia, matu whai o mamo fia me, ma. E nā taimi a le leila mi o fia me. Le whanongo longo atu o e ta uasa alu fo i fia me i le palota lea i le suengo le ao le malo. Ia lea na le ua malamama ni le tunu i le whapea e tasi lava le tūlanga te anga wa ai o se matai. E me whai whaina vea o e maao le malo. Nongo vinga la. Ole a fo i ole tūlanga na alfa vai. I. A se wha matu pēr la tala lea. Ja, sauna mai, no fronte te sit. A te ri wha toi wha le vela ve mai. Ja, toi foi mai se upu. Ole a fo i ole. E nala le whaila o tala. I. Ona i le whatala noanga lea o le whawai. I. Alanga ai e whaipule ia mea rua. I. Mua. Ia tū te tonu le whawai. O Samoa, e whawai i le tua. Ma dia la. Malona lua. Ia tū te tonu o whai upo le whawai. La ia te tau tō tele ali i whaipule. Ma dia la. Ia. O inala. E no ua malama ia lai ro ia na mai ni sila. Fai no la fautuanga. I. Palongo le lei mai a melea. Na taute. Ma dia la. O le la fautuanga. E mali lie ia Samoa. Awana i tu ua tonu o tino le whawai. Le tūlanga o Samoa o le tunu e whawai le tua. I. Ma tūla whono ta tunu o whakirusiano. I. Ta pena fo i matūmanga i whanua vese. O le mafuanga. O i le a watu nei le tātou whawai i e mena. E ono te ena i malo whatasi i le tātou tuto tasi. I. Ona wali ali mai o tātou manatu whapito tele. Mo. E le fia le malo whatasi. I ni winga whapito e ali atu. I. E le si tātou whawai. Na whai mai lola whatuanga. A palangi nei. Pawa le mea. E sao lo Samoa. Kūronga i palmenge. Pule lo palmenge. Ma dia la. O le kaimira ngā kūro i e mea ia. I. Lai manino ai tonu o whamomaunga.
o whelaflafo inga sa whai. I. O lesi mea, o il malo o fatas. Lai ke lele o Mosalema. I. E siria con kokele tangata lotu Mosalema. Nai lo tangata kelsiano. I. La tona mau. E siria con kokele kakaloku puka. I. E siria con kokele kakaloku inku. I. Lea i tu tonu o le malo o fatas. A tangata kelsiano. Sita mai e kale sia nei ana lafi. I. Na mata Yesu na tos fururua. I. Na mata Yesu na talai. Ale mela lea. E fautu ai. Aua nei tua tu tonu. O le tino o le whawai. I. O le painga na rua. Aua nei tua tu tonu. Tato tu mala angai whanua. E leanga o le a e fisiringi ai loe o. Ma kilo loe kakawanga. I. I. Ia o le sila lea nga masani. E nga ke lea al whale kongo se makai. Whailo mare ngā mūl whanga. I. I. Ia le mūl ngā al whakakasu ngui whale pe ngō kia ia matata. E le leila le vai mai. Ale malo fatas. Ae tu ese merna. E pasi lor whawai. Kei mira ngai whakakuro i e kukongu. Ese pale mene o ilumala. Mariela. Le kai mi kongu ala leanga. Ma whaiei le matou. Pelo inga lea i le luafe sunuan. I. Ma ka umai e loa. Maria le loa. Ina. Ma le tulanga le iai whaamasinonga samo. I. E whai whaamasinonga ma whai unga. E patu. Ma le malingi o le maka. I. Ona. E nā o le aia te tau a palangi kai kokasi. E le o iai le aia te tau. Mori mwhai pule. Ia po pulenga foi whale kalis. Mariela. E ngā ke sei nia la meangi. Ma le whanono. Ngā ngai Mariela. kakau o ngā muli muli whawai. Le la e na tau o te le ai. Ia patu. Le matu tala noanga le anwha. I. Ia. Pono lo mal pan mene ia mati. O fatu alo le lafu. I. I tu tonu o le al pan mene. E fatu se komisi e fai pule. E lato te su e mei. I. Ina e mwhai fatino mei ana. Tala no mai e patu. I. Ia so e ngalana. Mlau lafu. Lea ia masesina ske. I. Ia o man moka. Io umal moka. Moi. Uma mai loa le la kosu e nga. O ko e vefo mau ia lato lipoti. Lea ia maseleo fasala esi. I. Tau teu loe peiro fautu eina. E fai pulo il palme. Tusi lo mal tu la forma. I. A da ku fo il la forma pasi el capelet. O lo ta matan tala noa ia tu la forma. Ina tonua. Le lana tu e lola u le sutata o le tapepi le fiona ia fiemme te e lo tu tono il palme. Asale te il teimi. Tala noai. Na matu tala noai. Il capelet. O se whainga wha vai mawa elea. E whae upu whapeltania o the collective responsibility of cabinet. I. E whai lo se inga cabinet ta sa se te minister on to e sala e se fa sala e se.
Ai a fasala e se fa mavai lo malkapela. Maria na. Ya ina wow vai atu la ua ali ali maial te ofie me. Ya no fa tu ina role. O a mia e lo poto no fa tu ina ele sia nga te fa bo mai. Te lon fa mavai mai. E lan fa mavai e lo leo ki mea ya nga ilo ai. E fota ya tu ya la uli wole mana wes. E fa tu lola tu vai. Lona venga, le lua fe sulu, ai pasi tu la fono, le lua fe lo su. Pata E lua uma ona, sola pure il capenetta, oye el palmene, ma ave il tunu, val su fa peseno il tunu na ngona. Mai pasi il palmene. Ba wala tasin. Dia para lua vai todo el pasia. E la sulu sulu te sema. Lua fe lo su. Le la auto e tatia mai nei le tula fono. Wo solo ya uma. Le tula ngala. O le afo io le. Ayat tau. To tele ali fai pule. Pa pe fo I fono e kalesi. La koe fo I kau ave e na o le ayat tau palani. Le kokasi. Man fo tu le fa palani. Ale tu fa palani. Ale manatu. Manatu al tangata ia na o yala. Manatu fa pito. Ale ala fo la le la. Moto sile ai nga palani. E ola e alka mai ki aria. Ki ai mako. Ali e lau langi tele. Ia ai ola e mako. Ia. Nga look after el malo. Wo fanga. I lau langi tele. Le la o tou fa fonfo mai a fanga solo il fongo. La koe fa fo I uma ka ko kua. Le tulanga fo la I te unga ia na fai. E mwhai ona maua awa noa e whai e sia piri a whale tonto a vele sia piri. Ora e lua ama ngoa e kia piri a. Sa ile dami o ton. Ai makia pe a whai le te whamasino. Ala ia singa memis. Maria na. La watu whate tainga. Mo meo men tupu New Zealand. I runga la whamsinonga sotu la fono. I tono New Zealand. I la whewhisila walurua. Na mōni ai malo New Zealand. E le sa te mai tai Samoa. I le turis, I le kipoki mai o ia. A o ia o le sikisengi New Zealand. Le tula fono le o tau sanga a whewhisila rufufa. Tau las whewhisila whai. Whai a inga le kenge le ai. I le uruai whamsinonga. District Court. Por Magistrate Court. Iau kilani. Ame lea le whamsinonga maurunga. Supreme Court iau kilani. Koe whai a inga le kenge lea. Ame lea le whamsinonga o tātu sanga I New Zealand. O le whamsinonga lea o tātu sanga I te tonu New Zealand pito maurunga. Va koe whai a inga le kenge lea. Ame loa ele teine lea malanga lo I o pātu. I le whamusironga ngā whai a New Zealand tārsanga e whai o Peltania, Privy Council.
e valu minute na sala pule famsino e saule yunga ala e saulte tangata sa bon fana nau i le vao le afi se lau lufulu lufu fa i le afi se lau faiva o siki senging o siki senging i sina Maria le la ia ile tau pule lo tala no ina nei le sa lai on o malanga bai i New Zealand e o le sa o la ve le pneumonia on o lo nau Maria ia au ne i misia tatu tangata la ia tau filifini ai e vea ma seni New Zealand Maria wa o tal no atu ni tau pule le la ko fa fo u maka ko ngai ko to loya le ayat tau Tote ayat tau to tele pulenga kalesiam pulenga no to ave ese de tortas pa ia me tono le fa vai ku ule ya melana tele iko i pe o ia i tulanga na le no sa o tua i sa no la fiambe to ye ya vo e bako ke pelo e lo ia yangi me fa pena i to no fa vai o sure na la ia tau tanga te to ta si le lan tu la ia le mato ia le ala i fa te pe fa punga tuai le ia to tele all a sau o suia le la ia to tasi e fa malo pu any person ele fa pel tania i e pe la o te ia il pare mia ia la fa un materie si mato e mato o mai lo e mato o fa unga o le aki e po e toi fa la ia fono la solai le la wa malino mai le tulanga marapangale la ia nei ele malam lama ia ia fia me le mato fontanga le fai mai le tonu fo i mei ona le awai il fono fa masani le mato ia i mapatu ia te lo foi pena awai e te ai mele ala e mafoanga o ke le fika o kalai ja okay o le foi o famtala manilo le mele Maria ina ia mamla mai awana manilo ala famtala il te mile la ia i tu malo uma o le tunu ia e man tua foi la e fa tonu e tu malo la tu fai pule a fai la e fa taua e tu malo uma ia la ia tau ali im fai pule melana o to fai e tau to fa tonuina fa toina to fai pule ele makuia mele la fai ele barba mai ele to te lo fai pule fast bo ele mele la tupune ma le a kili ai o fai ka fa musla a to fo ni mele la yai na alfa masino city na te fai inga le tato lo na tato lo o isi wa fiu ka sanga fakat ana al pawala me alfa masino city fai o le kilo pesa sa o le fai ngol fa masino a fai sa o ya fai o yai ja wala senga fai pe o tulanga le nei o fa malo si o se yunga ai lo ngo se tu na pa wal me al fa si le fai
O le toi whape mai toi fo i whamusinonga lea. E koe kilo iai ia whamusinonga whanua masua whalona winga. E whioki a ia nau nā tupulanga ele i o a iai. Le whasolonga. I. Mela le mana o iai le whamusinsini. O ia le e tau taunga nei. O longa winga koe oki a koa. Ia whai unga o whamusinonga tō tele tātou tangata. A o lea ua whataoto le wala e whaiai o na whakapukope ma tā upu ainga ua level whatari. I. O le si manatu o le malo i le teimile nei e le mawhai o na tōwhia nisi. I. E le lava la tōu e tau on sa whai o lai sel taf. I. Lai ai ia Pamasino, e mawhai o na tōwhia i ai. E nei whanga solo lo ngā luenga. An whamasinonga o piri i lalo o le whawai fō. I. A le mele iai, e musu fō tātou malo e whai nāmea. I. I le tūlanga lava, e le mana o ai whatino la ia te taunea. Tō tele. I. O le mela la e le toe, wa lewa na whawhonga fō i sāpoa. Ai maise le sāunwanga, manino na rotu TV, a ve vesi tu la whono lea. Na whai le upua, a le whamasinsiri sa iai, ua litaia, patu. I. O teimi umana wa tuai wham ia mtaupu. A ole iai, la ia te taule te tono whawai, na ole malingi o loi mata. A wa ole i ungo mei e tikei ofo, le pūlenga malu ali mwhai pūle. La whao ngai pātule upunga tikei o. Technical knockout. Ole whaupunga na whaingo mene fusuanga pe ale umale. Le fusuanga ua woki lesi. Whangalo le upunga TKO, technical knockout. Na nanu ai pātu i nā TV. I le keimi fo i sa me vesia. Te upuna pātu. Ale ai, na ia te tauna tō tele li mwhai pule. Lenga fo i whalapo pitanga pe e kalesia. So se whamasinonga e watu i tonu. E la ngai mata upu o la ia te tautanga te tō tasi. O i na te loa i roa. E tikei ofo i se manatu e watu. E lango ai. Ia pūlenga malu tō tele. Ona o le letu ua te tonu whawai. Pawala le mea whaasao e mea. Ia, o tātou tangata sa malamalama le mea. Ia whai au tau mana na oe. E au ane toi amana ia pūlenga malu moli, mwhai pūle mai tonu. Ia whatonu leo. O tō whai pūle i whai lango, o tō te ngale e ne. A whai tō te mana na o tau e pūle e tu mana. Ia apole mele ole. Ole ia te tau ali i whai pūle ma pūlenga o e kalesia. Ia tau le tō whai pūle. Ia mai ke enga keu ngā lea e whai ngei. E makua parapala. Le mele sau e mai tua. Ia. E pauala me whai o whamamalama. Rie taf. Wai le pule matou. Le tō whama le moe. E o foi la il whamamalama. A le li lea e whaururu ne iai le. Le whamasinonga whanua maswafa. Le CEO. E le iai samo nei. Il talanoina mei. Tai New Zealand. Vangalala le te maitai le tai ai. O iana e marmalama e whatalanoanga ua pula wholo whawai.
Sangalu em tangalu ngai. Tangalu ai le tangalu nga. Al fa mesinonga. Ole loisile el malo. Male komsina o toi fuata ino tato tu la fo. Le la sala to ngalu uma. I tu la fo ne ma fatino fa mo bonga le leia sa tu i ton. Ole tato fa vai. Lale ua tal sanga mai ai si tato tu la fo. Tai pio nau solmona fa mo le atu e te ula tu la fo e el fata tai mai. Mei e fai samoa. Ja, na mai le tusi societe lo ia se la tu tafi. I le te ngole u koi fai nei. E mo lo copy, la copy. Oh, shit. Ona al tulanga le nei. Pe falling mai ai. Ole aka wale ai ma lo ia sama. Falling mai la ke le fai se be. Ngā kōngura. Ole tawalana tato talanonga i le fiafi le nei. E matua wha manino ai i ai tuia. Mai e leta lia e le HRPP te ngai au toi kai. E le mamā le nganga i whawai ai. Ele mamā. Mai la to te le maua fo se lua vai tong. Mea dire. O le fisiri la. Ala ala wala le me whai ai. Na, tupe mau. Te unga le whawai. Ia ave ese ai ia le afo ia suinga ia na matutua ia. I le tula fono le la fimse la voltas. E mai le lato mau. O na wa umantu ia i mea samla e to ina la fimse la voltas. Ia. Ale fa fitau la. La fimse la voltas. Ale lua fe furono le ia la. Le ala na la ngai patu. Il te lea fa ficau e le tu o ia i tono la fimse la voltas meia. Wakangia ai le lava malma ia ila to ia e to fai ka sui meia ia se kaya Empty. sai fanga solo pe suina ana ia se kaya au mga ko sui ale foi wakangia mai fam kalanga ol mo kwale malma pongsa e fa vai o swinga le. Matili atangi ai. Wo leva o la koiloa. A koi foi ngei. E so loia le ia kulanga ia wa kukong. Ai lavo le ia talu sanga toilo ilo ile famsin sini. Eu tato ilo le ia. Taka ko ye nga momoa. Mo i de de. Taka ye nga momoa. Vai mai le ia patu. Ole famsing sili ko ia kol fu ko sanga. Ele kal fenai. Tini nga ku menga i e lote tar sanga ia famsinonga to tar sanga ale famsinonga funo maswaf. Ole o fo mai patu e ana falto ai. Le mulmuli ai ne. Ole tulanga lala.
al matou tu alalo. Pau. Ya. Mo Le fa va o mo pasi el palmen. Al kwa makanga. Al kyo ngei. A saus kyo nga ko el wak. A ko pal ko mai le sa pipi le tunu. Ko ya ku le ya ko ku wa le menga ya. mo ine de. Al tulanga la el top. O le se ma fu an kakau. Le se ma fu an. Ko fe kyo nga fa pe. Il kai mele ngai. Al pawale mele ma fu el kyo nga. O le loto. Le. Malo ni sa no fa tu pu lo fiong te sidi o fa fonga le pa ile sidasio le tunu. Ia te tali tonu lava ia wa o te leo pe sidi ia le o malama lo fa malama manga pa wana i me ia o mato fa longo wa fa ma vai ia le talenga ia fuyono te ninga mai fa le alupo ia ale tau so la to do vai to la name wa ti le le mo se do vai to. Ole fa ma vai mai committee. Le committee, ia. Committee el palmene. Ia o si to ina fo. O matuo. Ele ngata na tia i fono. I committee. Ko ki i fongo le kelo fongo. Ole mfai na fono. Ole la to fa tu saku. Le tūlanga le nā. E le matau pule e pisai nei. E le fai pule leo. O e vo i sanga. Mai tau na tūri. O na kasina na fono ele awai. Kasi perua e fono. Le sunga e alo au. O le la fai pule. O quale awa ia i fo. O matua stoi. Ia na fetala ia fuyono i le malo. I le mo mieni wilpaelo mo miele se len. Ia ke menga o ke fongole to ina le lava fakakari i la kompromisi la fa. Le situ langa le mato te va ia telefon. E se ala va e nau ai lava le tamai tai pare bia. I le mato va ia tuna o ia lava tu mai lunga pe atau loke ia tu langa ia tu la fon. E se me wa le mato te lovo fa ia inga il presidente. A le lava e fai mai asa no anga pe foldinga mai e le anga va a presidente. Ia no fa mai la tunu anga va ala tato pare bia le tele me ia le. Ia pe o mena e fa me so ta fi lo fiong. Le na e fai do ia. Ya la fo e fai ale. Tu te io il pane mia? Fale tonu che le come e a voi e folinga mai o malo stele atu le avatu e matu fai pule sem tau. Io non fai folio ia e fai se puponi. La le ya wa ele kau ku pa le mie le mea. E fai antu ia si minista. Ya tua era minista. Ai le o malama. Ya wa ki le kolo pa le makuwai. Wa o minista ia o yo. O fai pule ia le vainga nei. E la wia. E le o tangata fale to. Ka penga i kanyu. Ia ma o to telo la tau nei. Tanga lue tono malo whaururunga o company. Whaururunga mtanga lunga i mala blama lele. E tūranga o whanga yoino ngā lue ngā malo. Ia wana tu watu e tū malama. E whakeke fo ila ia minsta. O kapeneta o le whalongo lango. I whaltuanga e mai tua i. Whaururunga mtanga lunga lai nofo mai tua.
Ia pe o le nganga al pesidi fina le pe forward va ai atu le mata atu le atu no sila atu. Ia ngofo la val palimia e wa ke ia na le tutu mai. Le ia na mau le fa pe mai le ai se ai atu te le tonu al fa vai. Le wa mana o vatu se fa maoninga le maua fina le sula manaia. Pe o mena mato te vai. Inga nga te le tamai tai palimia ne mta up. A fa ngofia mta up. O le lua vai tonu ale tati. Ia, pe yo se, kile lopo se campaign ale, tamai tai palimia le woso i tonu ale palimene temi nei, vai ngofo alanga vaenga. Ia, pe o le sili atu nai mato vai nai iai, le ala nai ufa apea, ave ese fa upunga le nsau no elo fionga, ia e tu lai foi lunga, ave ese fa upunga le ke voi loa pelo tatu palimia. Ala e sa o na mero fionga te siti. Punga e whapea mai, le fwoi wa wha mai le ai se me whapea i to tonu, ia le alenga, ia te mi lena e sau no ai, sa iai fia me, sa iai fia me ia, le alenga whapea me, ave ese whaupunga oe, ia lena whiat, ave ese whaupunga i te wano, ia nai me whapea na, ese rin kalesio le tunu, e fia manino pra tonu a me to te whina wai leta mai mea, lo fionga le, tai sit? Le tali atu le na. Tam fai le tamatai palmia ia lona foi tu te fatata. Ia. E tau sa ili se mea alo iai. Wa malo stele le matu o so fai atu. Le o so fai nga vale tono le o so fai aku. Koi fai kau meia sa me kongor kula fo. Tu la fono la tau, ma tu la fono ma tu fai. Tu la ngala pela ya li mai. E lo fai tau pa le bia. E la tu fo teu. E lo marma fo ia. O te lo wa le mo ia e ave mana o la tu. Tu la fono. E tu cielo le me fa pe. A ma tu fata malai la. E ono sawa na mea. Fatu puede me vesi tono sama. Ma ro tas jadi si banga le tai dunga le van ta pulea. Na matua ma lo si mai lava le anga ia tu le mea le wa mo mali unga famsnonga. E to tongi le ma lo le fit se lau lima sulu afe le tato prestene le famsnonga le fionga ia pulea. Ale lava fai mai lava tamai tai palimia ia fia me. E le anga va. Sila sila o tau le vanga fia o le unga. Le ai se me pe o ngale numbi e fa pea. Le sa. Le tu ia le tu la fono. Ai mana tua fo. La e tu sil tu la fono il tu la masani. E umarole e pasilo al melea. Ona solo le male fai unga e fa wai e fai la malo e fa wai ia la fo il famsino il plestene al fa la o le es el malo le o mele mana o ia e mana o tu il plestene onga le fai ile le mesa ka un fai le la e a no tu le tu ai la e mangingo ai fai unga la umai ta mo le vano te wai le vainga le tu la fono ai wa te wisi ai le te wal mela ali mai ai le mana o fia me la tu vainga e tu le pleste le la e ngai kual mela nga ai o mai rumal tu langa ele o ia il tu la for o le mea nga mangingo le ai il ke ngala to no fai ina ia tini ai ona tuli le pleste le la fe mai le la fo ile famsino o se me makuyama wa ele u fai ia ile avangoa e tawon fai le unga fa wau le pleste a vole fai
o le whaia lato, o le mela e masani. E tupu lo se me whapea i se atunu. E no wholoa e taula, anto e tofil plestene, i sesi tu langa whawha masino, e tu tosa pe siri atu fōi. I lo le mele na iai. Maria da. Ale ai. Whai lo se te tongi tupe te lea, e tau iai. A o mela, o le ai se meia lua, kwa le ai a se me whai el malo, watangi ai, ia se fuafuanga maku ia kele, ua whai whasino i le tangata o lo umia le tofi plestek. Lono winga, i le whapupunga, e personal tele le mea whai afpula. Le whai lai au mai fia me, ngā lesi vaenga, ai ngā lesi vaenga. E le whai lai la ia matou. O ma koe le ma la mali le ia il matau. La foi la na no tula e tuai ma fa saulo. Le ai o sa o le me musu o e ko fenga malo. E que kula fonga ngai fa wal plestene. E ale tu le mele fe mele me tonu na nera no fa ma vai. Fa le ai. Fa sa o mele o a ungo. Polo ingo e fa ma vai. Ta o a mia msaulo potu mo failo e fa yo. Ai ole tulanga la le no fe. O e mo faia singo pepelo. Ya tu ku mai lo le sali a vesa upo ko ku kulo fa ku le ai. Le wo yo a vesa upo. La makangale ye pe upo nga fasingo e kako pale mia per. E la vesa i le aga fata mali. No fa pe che le cosa vuoi ngambia? Lei, olha atu du de. Ma ko upu kele. Te sian watu fasili no ta pode. Olha la watu lai mai nei. E fa mata lai le mafai ona to su alofia me i le mele o le wa atu i le ungon famsnonga. Wa le pe le ka alo mai le si lainga le mala malamba le mta upu. O le a whaia fia mele whaupunga e leanga vaat president, e leanga vaat president, e le longa maari e fo i le tapua inga o le atunu o le afionga president, na se fina ngalo lo fionga le te siri le tula. Wale whasa oa? Na ia wale whasa oa. Le kau, o maku ia kere ngā wala. Ia fa malu atu o la ngona la wala fa pena na mai ta tu atu no se toi fa mala malama mai ali sila me esen man yo le mele na fa ile le pili le na fa mai le lua filos fu le mele o le lua vanoa atasi le mea le wa makanga piki me tangata e le vanoa mua ma le vanoa na lua ia ma le vanoa toru do adu do dunga fa sin sit ale le malama tangata tulanga le tau o le kulanga ngā fifi i tangata. A whainga pa u mai le ulua iso enga. Mola lua manoa. E to e piri ai. Ia. A wha pe sawale i unga. A la lama i eise mea la ai ai ele i a. Ia, e whailare mga ko e piri e lama lesa piri runga. E ui na whaisi whainga tā. Ala me sire o lei o le amano. Le la na whape mai e. Ua kele ngā mea. Le la no whape. E le kaunga ruangi a piri e kasi ale. Kawang kasi la piri. Le la o te whai atu. Ala la menga luai a piri. Ma whaingi sira. E le keisi leo kenge leo o vaai. E o male a piri maurunga ni. Sila ko ave ko a piri o i perkangia. Ia me le malfia. O ko kirkilo iai. Ai a solo ia la me ia ai fo e fai le me kuai.
o le mela nga o kwa oki a kol ka ko famso wa ko e fo I kwa a mesa le si cheide ke mingai mo kwa oki da me tira le tulanga o le va ko le fa yo si che se unha fa le fa bella na la ona fio mai ia patu ia te o fa ngata tele on fatto sinatu ia ni lo ia le e avea ma famsino on che la kula ko kupe mo ko e mo miela so salni o te mali to fa popo ia mas ia to sanga li taia ma le no va ale mafuanga mio si taimi o fa nga pea a so nei foi ia le le soi fu o tangata ia no avelo le ta ma fo le ia I lo nga fo le fio so sali ile ha mo ka sanga ka ta ka nga ve ka ia wa ku ya ka ol palmia ele o sa nga lu nga le a fe a su ia ta o ku kai il famoso no gol mal pagare o fa fia il famoso consiglio la ka ki ia wa pula wa nga inga pala eu ki makanga lua nga ku pula o fio ki nga ko le fa kali le la kopi la mga oilo es ko nga paku eu quero fa vai yo velo el matubana mal kaples talia eu quero lo fa vai é uma com que eu quero fa vai a fa mal a voz a fa mal vai mai lo miniska o kangaloa Teslik. Mai oi lo ko fingo al miniska si sioma. Ale wa kalia ia. Paku lo ku le fai ma pleske. Ya, au. O io ko fo I le me le wa o lo ku le sia o miniska fa moi. Ya nga kulanga ila nga kai milea ngo tomo ku office kaka le mali famsinga wo ki la ko maku nge ya fa kali sa vango e fa ye la ko kalsanga ko epi a le ngo le fa yo ngo fa ya a fa fo I famsinga ngal pa wala nga bekit kilo ya Al kilo le wala ava ya kulo e pi ole wala yang ko fai lo ke le fai sai u ke le fai on ko fa kongu vo le al vamos si non fa no mo sa fa ko ko ilo ka pula yang fa California mo le si lo fu ko sa bo ide ale bela nga le ka wai le mele bo ai nga uma mangu o ye la ko famos no nga u ko mal mala bo o le mele o ko ke mo ya e aki le nga ko so kwa ya el ka ko famos no o ide kwa le mal mala le ya le la vo el CEO le ya ngai I da nga fa pula nga ya ba ele kalfenga ya Bado, ia o te taritonu, ia wa whaifushina umi o tāta tandoa, o patufo ilo malosi, ai le vatuan mato, le vatuan mato silmuni muri lo fionga tante sili, e whamawina le nei whaftai dungo o penga te whailangi, whaftai ele lofa maleanga leo le tua, whatamina o tātou po kalame, me se fo ele lava lo taimi te whaasoa mai ai, ia o whaafonga tupu mai o se o tātou watu no. Ala mato silmuni muri lo fionga le tante sili, ia, o levo umar le
mato sa dinga se le ni fai nei mai le aso sal tadwai mai te mi nei so ni to le au tato watu no pe ia lo fa ngai u pe lo mo mato duas fu wa feta la sa bo pe si de to fo ia le la mo dia tu le so ta le account le mo mana mai le fionga ia fa le mabaenga al mat fisi muli lo fionga te si fina le tu langa le na sa no ele aki e kopo ia Moses ile tamai tai palemia ya fi stato vale le wa ka ke le vale le fiki le ase fa winganga lo fionga ole me tono na ye wa le wa fiu fa ya to le ya se vale le atono ya nga fo sa no le fionga le kopo ma se me o misi ta fata te no lo fionga te si ole mantua fo yo Moses i em fai ona fa pe se tala o Moses o se fai fe au mo tangata le tawaloa ma dia a fo na soifua se soifua te ainga makiva ma dia a ngai ala i tangata makiva le tango lima ia le tele ona tamu whainga. O le whailana o ailo na nganga i le whainga tai o tātou tangata e maisi o whaiti au. Leo mai le tamu tātele o le mele o e vale. ma dia Lala e wana momolia ia se talusanga o lona winga o sui o tangata o roto uma o le longo atu ia i le oi ma dia e le tangata le mele nei wei nei ma le mea mo ia ua ingu uma e vale lo fiki vale le New Zealand ma vale le lua Australia le afu o tātou tangata bo a le aia lua i lunga e le uma fai o na ia na le paua le mea e ka ofi e lalo ia tau valele o le ia i o ngako a valele ma dia pa wana o le mea ta ofi e lalo mai kan ko ngofi e le melna o na le an fatino tatu valele le fai ngala ma dia ana va pesa ele matu fa mo moe e tolu va al tato tu e fai o le va e a fo e fa pitoa fele la inga le lotu nei e alu o yawe ma le va e lotu Australia Sydney Melbourne Brisbane Sydney Melbourne e ma le va le tualu i lalu Italiti no Wellington le au kilani le mai samone ia fa fai ngo fie tato tangata a matai na e es fa de tenga i le vale le watu samone alu o LA on le tunga mau le la vale o tunga mau o le ano vaste ala wa e fit lo se folu la fa yo vale le fit an tatu to foi amata uma le fe se la fit folu ka kasi ka ko check saya e o tatu le Boeing fere le fit la to back 111 se il na time le la wa o fiki longa le los folu ale wa ka koko ki el asini ale me mato tiel la ya te ya e mato ale ya masipole penga malo o yene le si me mawa o le sa ye ka ko wa insinya se kia ka ko valele ma ua maulunga foi pasi e New Zealand
e saki fo ia lākou ia vale le Nusila, vale le Australia. Tātou ata mawhanau, ala mele o tupu. Ole wa ave ka ka mai vai ave o ka saki mai. Makau kia me ia te tupu. Ia. Ai lei foi mas meu matu portilha. Era matu le pol. E foi o sava ia dala na mala ia la to. E sui. E sui le malo. Ai ia ka ku fale kongo ia. Ia mana tu falta ngata po fenga palo kai. Ia o ia le ma foi ngai be. Mo ile de. Eu vou lá e terminei. Ora, ma qua che leo fale kongo se malanga inga. Ele va mul fanua ma sale lo. Ele fale kongo va nga o ia kako. Ia. Meu mana sa matu tom fai ai. Awale fale tono. Ale mesiri o nga kaua. Ole paasi mao awala nga lue. Ia. Hello? Ja, nee, maar wat dan? Ora nga lue. Koso iuka le kise. Le vai. Ia makasui kula fongo inga ia mawhai on kai rua kai kolu. Ka vale ai. Mo ile. E makwale ia sa nga o se milion. Wande ai am. Ya le me ia. Tengo fia. E al melale wako. Be o tu ta vale na mana ol vai ngale vatu ia. Eu vi paelo. Vatu vi paelo que ai aku ka vale ia o le ke. Achei fala ngui paelo la. Paelo que ai ma. Pa te koso ai so. Ya. Ya manguia de selau kau sanga de mang Samoa leo te vai atu e lua leipe duas fultau sanga tan fa vala kapima i Samoa ya ba leo varus te fultau sanga lo soifua pe duas fultau sanga ya mane te lo fasinga selau tau sanga se me umitele ya manguia de ya au de simato nganga final ya manguia fele pepe mam Samoa vole au le auto ya mate fai ngoinga le pepe le fu wale le talonga le polo langi lua fi lua sumar fitu ia mato fia lava manu malo tato au le afa mua ia au te lua lava ia na wale ator tato au le afa lona lua ia nai mela ia te talitono la fa to talonga matonga fa fia malo le tunu alo tu mau lava lango le tunu le au le man sa mo lo fiona te sit le mo mato kama se dengi dava ne tawana faita wai mu ma vea e batele lango tamama tina matua le tunu ela tu foi tato ala leo a mese do fiona te sit ya fa to fa mai le pa ila sidaso le tunu pe si meu te toe la lava nei minuti do fiona te sit ko mo molia kwal ma ko fa stai le msui le committee ia va be foi tamata alo ilo to lo fa tu la ia tato tamfana wa nei kako ke mika i mata wai fo le ngo Samoa i fa nga tamo lolang ma dia da mo le kul ma ko fa kai la fo i fa le kong ale ka longa ga ma ku ia le mo fa ya sole tua ma dia da mo le tu fa malo le tu la e tu so fo il fa tupu manatu mai ia matu tam fai fa manino atu ia le tulanga o muta upula velave o lo fenga i malta to tunu ele o sasi tulanga ma dia da ai pa wale i tutaua ia malama li la tunu ma dia la ngai kele mea mako mafakia ai le sapipi ne mori mau pepelo na matu fafu bo ia mafa se ngai tangata ia le awa i ua ina maua il taimile awa e ke pepelo ngalo ya o e pepelo ia ai maua e kulbang
Ele me whaia na leanga ia iei le me leanga i tūlai mai. O le pepero e whakopu e whaikanga i vā uso. O se anga sara le piko siri. O ngā ino ia i le tua. Ria nei taimi e mo le tua i le whawhitai. Malofo i le tō porkalame. I le mori o mta upu whapenei. I lungo le ea. E me whaia yn whaasafo. Isi whaasara longa pepelo i e whai. E whaia maleiloa le pepelo. E isi fo i le tio. O mea mātou te avatua, o mea monia. Ma le fo i vatu mau. Whamani ai mea moni. Nei tūla ia. Manua tele le malolonga i le po soifua mai manuia. Soifua ia lau whiona te taisiti. Lua minute ua te ai nei nei tūlai ono i sili au se tādia o tātou porkalame nā. Ia ma le fionga le taisiti nei tūlai o le fiafi. Ia wha mālo fo i whaatai mo i latou umo sosoani mai le tātou radio phone. Pesere mo le atua ia lo whaanga i le whasausaunga le fionga le taisiti whapea fo i whaitua le aingani i. Ia me se pāanga le maut Samoa vi ingo le tua. Yeah.
Nei sinei nei Australia, le tamali i Samoa ia te pai o le vaililingi mau mo nanu, na te fausia wharisā mo tapua inga i le atua, hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga, pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fia po. Fausia o so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila sila, na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lao lo whanua. Te lena na whesoasoani na te siaki ina ai, se maota fau o lo o fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le i ila mai o le vali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga li whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol, ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tau tinga ina i toi sa i disi tusiata. Maua uma le au nanga tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, ma le whaletua i a Marina. I le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, i tusile. Oko o le whale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa awa o tātia, tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa, le se leni o le ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa i o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo. No te ua te ai nei le tu lai ono i sini au se tālia. Malo lava le whaafonga mai le nei fo i tu la le fiafi le malo so tātou watu no. Ia o le aso muli nei o le tātou sa ili ngā se leni ia wā fo i le tātou au o le manu Samoa. Ia ma le lātou whaatala ula mai. Ia i sina se leni fo i a wāle. Soasoani mo tālonga ia me se fo i o fuafuanga le au pei o na le o toi pose lilo. Ia o le aso muli lani nei o le tātou sa ili ngā seleni mo le atua ili whaafitai tele mo o tau umalava o e nā ngā lei mai i le sa ili ngā seleni e le tātou manu Samoa. Whai e te whaafonga mai e le o aluatu lo suafa ai sa totongi mai so sau seleni ia ono lea ulo iai ia nei se lau tāla ia e le o maua mai, lea na o na lafo mai ai le o au mai ai le suafa. Ia ona e tusi mai lea ia to le foa po au fo i pete wala au mai. Ia se itu e whapipi i le lalo lo suafa wa o tātou lisi leo le ala watu. Ia e ave whaatasi ma le tātou se leni a nga i le manu Samoa. Ia ona taatia i lava leo lo suafa sa e anga le lei le tātou manu Samoa mo le taimi watua nai. Ia mo whaafonga mai ia i lātou o e wanga le lei mai tātou manu Samoa sa i fo i mare sa ili ngā se leni pei ona whianga iai. Ma asili i fiti i fulisia inua e tele ili whaaso o tau ma le whalitua i a matau mo Dr. Tuila Epa whaapea fo ili atali i a se nio to le afoa ma le manu Samoa tasi le se lau tā la. Tupa i o le vaidilingi mau mo nanu mo Dr. Tuila Epa whaapea fo ili atali i a se nio to le afoa ma le manu Samoa e se lau tā la. E ki tupa i o le vaidilingi mau mo nanu mo se nio to le afoa ma le manu Samoa e 5 tā la. Costa tupa i o le vaidilingi mau mo nanu mo se nio to le afoa ma le manu Samoa e 5 tā la. Whaapea fo i Sam tupa i o le vaidilingi mau mo nanu mo se nio to le afoa ma le manu Samoa e 5 tā la.
Litiana le mana mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Nā tano le mana mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. E le daisi mumuta le mana mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Jennifer Avana tole a fua mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Genevieve tole a fua mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Aida tole a fua mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Nganga e olo toni tā leni mo Dr. Tuila Epa ma se ni o tole a fua ma le manu Samoa tasi le a whetā la. To a mātai o mo Dr. Tuila Epa ma se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Andrew o no fia mānaia mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Fofoi vau ese o no fia mānaia mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa se lau tā la. Sa ia o no fia na uma mānaia mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Na uma o no fia na uma mānaia mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Tonga tuki o no fia na uma mānaia mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Liuliunga tāle tau whai le taulangi Robeti Stewart tole a fua mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Pea fo i Mary Winspa mai Kalaistete New Zealand mo Dr. Tuila Epa ma se ni o tole a fua ma le manu Samoa e limas fulta la. Luka Winspa mai Kalaistete mo Dr. Tuila Epa ma se ni o tole a fua ma le manu Samoa e limas fulta la. Marcus Winspa mai Kalaistete mo se ni o tole a fua Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e limas fulta la. Sunga ya to alifi susunga ya to alima le ifi pope tuala ta malelangi mo se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau tā la. Loisa ngato mo Papa Stui Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e lua se lau tā la. Whaletangoa i Farani Swan mo se ni o tole a fua ma Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e se lau tā la. Sa Marianga le lei mai sini mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa se lau tā la. Tio tēnu ese Paula Banks mo se ni o tole a fua Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa se lau tā la. Mau Salafa mo Dr. Tuila Epa ma se ni o tole a fua ma le manu Samoa se lau tā la. Ross Tuile Tufunga mo Dr. Tuila Epa se lau tā la. Ngā whapula sa lua tele moas mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa se lau tā la. Le au anae ma le whaletua i Alina Tiuli mo Dr. Tuila Epa se ni o tole a fua ma le manu Samoa e se lau lima sefulu tā la. Manusina Stefano ma le whaletua mo se ni o tole a fua Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e lua se lau tā la. Le malu le alamisa ma le whaletua i a whawhango mo Dr. Tuila Epa se ni o tole a fua ma le manu Samoa lua se lau tā la. Vai auma va welese mo Papa Stui Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa lua se lau tā la. Kerry Ioane Savanga mo Papa Stui ma le manu Samoa lua se lau tā la. Fautua le lei Savila ma Jenny mo Dr. Tuila Epa whaapea fo i fuatino a vai se ni o tole a fua se lau tā la. Afa Malao Brown mo Dr. Tuila Epa ma se ni o tole a fua e se lau tā la. To e surusuru ngā tau mati elive ma le whaletua i a whaaumo mo Dr. Tuila Epa se ni o tole a fua ma le manu Samoa se lau lima se fulu tā la. Vai tovi Filemoni ma le whaletua mo le manu Samoa se lau lima se fulu tā la. Reverend Esau ma le whaletua i a Upulasi mo Dr. Tuila Epa le ana Ronnie Posini ma se ni o tole a fua e lua se lau tā la. Moai awa tuvalu whaoa mai loto whanga sa fata mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e lua se lau tā la. Filipina tau ili mo Dr. Tuila Epa ma se ni o tole a fua se lau tā la. Faumuina ma le whaletua i a moananu mo se ni o tole a fua ma Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e lua se lau tā la.
Rosalia mo popo mila mai au kilani New Zealand mo se nio tole a foa ma Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e lua se lau tāla. Ma tautia a pelu se asom Celestina mo Dr. Tuila Epa ma se nio tole a foa ma le manu Samoa e se lau tāla. Tina matua ia le sina le avai mo se nio tole a foa ma Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e se lau tāla. Faumuina se fosione Alabama mo Dr. Tuila Epa ma se nio tole a foa ma le manu Samoa se lau tāla. Joseph Meafua mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa se lau tāla. Tuila Epa fai ai ma le whalitua ia maungamu mo Dr. Tuila Epa ma se nio tole afoa e se lau tāla. Pasta tole afoa Faraniko mo se nio tole afoa ma le manu Samoa se lau tāla. Lilo fotua manu ma le whalitua ia Baby Fretten mo Tuila Epa, Dr. Tuila Epa ma se nio tole afoa ma le manu Samoa lima se lau tāla. Lucy Pautalo se walunga ma maliu mai mo Dr. Tuila Epa ma se nio tole afoa ma le manu Samoa se lau tāla. Robert Peterson mo le manu Samoa e lima sefulu tāla. Yoka Peta Salue mo le manu Samoa e lima sefulu tāla. Taufinga fui maono ma Diane mo le manu Samoa e lima sefulu tāla. Lolo matauama pa uli ului ma le whaletua ia ngafo sefulu mo Dr. Tuila Epa ma se nio tole afoa ma le manu Samoa e se lau tāla. Fatia lofa pouvi ma le whaletua ia se iuli, fale ula fatia lofa mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e tolu se lau tāla. Taua ale toa mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e se lau tāla. Tua o Pepe, Iosefa Setema ma Koleti mo Dr. Tuila Epa, whapea foi tu au Pepe Rimoni e se lau tāla. Bila wano tupa ita ala mo Dr. Tuila Epa ma se nio tole afoa se lau tāla. Le lo minga mo Dr. Tuila Epa ma se nio tole afoa ma le manu Samoa lua se lau tāla. Silia la e o kene ma le whaletua ia le Lovi Burtis mo Dr. Tuila Epa le ana Ronnie Posini ma se nio tole afoa se lau tāla. Alofi po le patu ma Vienna mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa se lau lima se fulu tāla. Pasta Matulino Samoa mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e lua se lau tāla. Ia mo le sila fia mo Pasta Matulino Samoa. Ia sa tau mawhai Samoa e avela na lua se lau kāna. Samoa wa sa whai le radiophone o lai e Samoa Pasta Matulino Samoa. Peita iane ia ua fiu ia Pasta e tau avela na lua se lau. A ele mawhai. Ia lea la wa susu mai le sunga ia Pasta nei le sunga whawhianga inga i Australia. Ia lea la wa toe au mai le lua se lau. Lea la wa ke lea. Tai lava Pasta malo faltua. Whamanuia lava le atua i lau sunga le. Au na le atua ia man faltua whapea foi le nganuenga le li. Whapea foi a le whetalai ngai wharifitu ia le muawa Nehemia. Ma le tausi ia le mo Dr. Tuila Epa. Pea foi se nio tole afoa ma le manu Samoa e lua se lau tāla. Tina matua ia se kolasi ti kato'o ma le nofoa alo mo Dr. Tuila Epa. Se nio tole afoa ma le manu Samoa e se lau lima sefulu tāla. Siniva ma oto ali i kolose pa ia aua. Mo le la alo fo i ta alo i le manu Samoa i le li le ia taken pa ia aua. Ia e lima se lau tāla. Taitele lava siniva ia lo fionga le faltua. Pea fo ilo wali ia oto ali i kolose pa ia aua le anga le lei tatou manu Samoa. Reverend Tele Tausanga ma le whaletua ia matau aina mo Dr. Tuila Epa se nio tole afoa ma le manu Samoa e lua se lau tāla. Mika Molipola ma le whaletua ia Filomena mo le manu Samoa e lima sefulu tāla. Mui Nikola Wofo ma le whaletua ia Moli mo Dr. Tuila Epa ma se nio tole afoa se lau tāla. Jelson K. Kuka ma le whaletua mo Dr. Tuila Epa ma se nio tole afoa ma le manu Samoa se lau tāla. Pasta Visita ma le whaletua ia Vaitama Soali i mo se nio tole afoa ma Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa
se lau tālā. Brenda Mawingoa mo se nio tole e fua ma Dr. Tuila Epa se lau tālā. Tau a fesili a mituanai ma le falitua i a lisi mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e se lau tālā. Ia ma le atali i le ia Ellen Fa'alava au ia leana fo i le alo le tina ia sovale ia ma sionali ia Fa'alava au mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa lua se lau tālā. Angelu mai sini mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e se lau tālā. Olo manu u sini mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e se lau tālā. Pea fo ia Jacinta ma malanga mali'i au ngā whaapae mo Dr. Tuila Epa ma se nio tole e poa ma le manu Samoa e se lau tālā. Moe malo tani e lutito ma lua timu mo Dr. Tuila Epa ma se nio ma le manu Samoa e se lau tālā. Talainga le whalefitu ia nio voli tufunga ma le tausi a nātia mo se nio tole e poa Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e se lau tālā. E iai la ia wo le loa po o aina tu umaia le se lau tālā ia te au le aso ana nafi. Ia e anga le le iai fo i mo le manu Samoa, ia wha mo le mole se ia le matou ami le sa matou poto ia nafi, se wha mo le mole lava se i. Tusi mai lava po o aina na tu umaia te au lana se lau tālā sosoani le tātou manu Samoa. Le talenga ia se umanu matamua whaalia ma le tausi ia Jacinta, mo Dr. Tuila Epa, ma pia foi ia se nio tole e fua, ma le manu Samoa e se lau tālā. Na mulau ulu e Sarah Liu Fau, ma le tausi mo Dr. Tuila Epa, ma le manu Samoa e 5 tālā. Tātou tino i tupe mo mawhai o na tātou whaamaupopoina mo le yaso. Se 10 tasi afe, lua se lau tālā. Se pakipaki mai sot. A pakipaki le siaki a kungo. Le siaki a kungo le atunu te wa misi. Le sa mai le se le nyari popo o mana. Wa o mana ona fongaina le ma au o le poma ma le faltua ia Vienna. Ia o le tātou tauma. Da tula, ele po sa nei di si fo. Te ia la o le nisi RJS ia se lau tālā ia le la wha mau la no RJS. Ele Julia Mori le mo mele di mas furu le wha mole enu tātou nei lava. Ia RJS e se lau tālā. Tai lava RJS pakipaki aku si Fred. Whapea fo ila le tina malolo manu malo ia Julia Mori. E 5 tālā ia lea fo utau au mai ai ia utulai mai ai tātou tino tu. Mamole anu po motu Christina Brown le fta nei mamole se 5 tālā apa penan ai lo lisi. Le fka mo me ange. Ia le wo uma ona o Christina Brown. Ia o ai fo o le faltua le o ai fo. O le musu. Fatua le o le musu, ia o le tausi o le musu whaatai. Ia o le au whainga o le tātou seleni, mo whai o na tātou au ina mo le nei wha moe moe. Sifunu maltasi afe, tōru se lau, 5 tālā. Sifunu maltasi afe, tōru se lau, 5 tālā. A tonu foi e whetawi lava le uma o le tātou pokalame. Ai toi whaupopo mai foi nisi seleni. Ai whamolmolen ma kou ami se wangalo a lava po oinen ku umainanga se lau kālai. Ia te au o tangoloa tu tono ala o telefoni, awang ia whaamole mole. Ia o te tatonu o le vi inga lea o le atua o le amamori atuai le whaatai tele ma le anga ma le loto mawalalo o na o le tau wanga le lei ma le tau walolofa mo le tātou manu Samoa. Se me te fia sa mo le tafo? Lea, nangang fia ma nangang whaatai le mo atu toi titi lava o lunga le ia le se lau ia tangata sa papena o nanga lei mai no whaatala ula tu foi. E ala mai foi le tātou manu Samoa mai Samoa ia tātou vi ia le tua o whapena o na amana ia ina i le tātou pokalame. Ia tātou te whaatinoa i se tasi whaamaenga tāhua lava i le o langa lava o tātou o le lofa. Tātou wawa ai tu langa lo whapena o na aria i mai e whaafitaoli o no le tele o tangata tau whaaleanga o lava le awa le manu Samoa. Ia le ua tawhai whorifina ngalo le tō pa ia, ma le tō mamaru. Ia wa te le, lava le se leni tātou
suea i le tasi le vai aso, ia tātou te lima whātasi, na o le atua i ei whaamamianga ai nuu, pena ana whaamanuia te ia te o tau tamam, tina mātua, whaftai le whai le alofa, whaftai le vai le atua i lona suafo le alofa, le o tātou whatanuina, te leni ne me alofa, ia le aso tai au, la momoli atua i le tātou i county o mana mai o le tātou Man Samoa, whapenana o tu atu le iai, ma bato i male lisi i lea, nea la foi lea, e le tātou se lau tā lale na mai, e le se suafa o tusi ai, ia whina le whapela e whalongo mai, le lisi le na lau to enu o lo misi mai lau suafa, ia whalau i loa mai, ia tu le tono lo suafa, ia ma ave lo tātou lisi lea o, ia e mana ia foi whaamaula lo i whaamaumaunga, Yo ni aso mani aso ta alo so walo le tato awal Man Samoa ala tili tili o tolo faita wina ai isio na grandfather pono na grandmother sa fa pena lango malosi e fa pena ai tato o ne tato te te ema tato musu me fa pene a nga fatia le ale ai awal popole e awal faitio pe ale se be pe tala na fina le longo to tele o tangata ne o to te popole fua mai na vale to tangata la to te soani Whaatino lo nā lofa, pero talatu lea whai masui o le tātou pokalame, ia te o tō umalava, pia fo ia le tamai ia Samoa, po whaatili, ia lo pia fo ina rapi Samoa, i le mwhaina tui oi Samoa, ia lea leana to ia whio mai nere tamari, ia po le sunga po le whaatea ngainga, tō mai nere lua se lau tāla Australia, ia le whai wale lea atu i le aso tai au, pia whai se uo RGS, whamaro lava ia tu e leuso, whaptai tele lava ia, ta mafuta i le aso le whai ele whaamua le HPP le aso wha. Ia o tūlanga na inu, nisi o wompa anga lo vili mai, ia leo tātou lata to e nai vai aso pe to e whāto e lima, ia na tātou mafuta lo lea pe o le tātou taupoina, le aso whaamua moina tele o le HPP, mafutanga ma le fionga le te sili, ma le vang whai whaftai e nu ma le avanoa. Malo, ia o le pesele mo moli e toai ma nganga whaftai tele, ono o le tauanga lei, tau sapai o le nei wha moe pei ona tāra sanga ma whaatala ula mai ai fo i le fionga i tai sili ia mei se fo i le pūlenga le tātou aula kapi Samoa mei se lava na ia tātou walo ma whanau o e o lo whai ma ave fua se o tātou watunu e ala le lakapi pe se lea mo oto.
Toi luas fulma le 5 minute o Natale o le tulai fitu sini au se talia. O lea foi ua toe to ia foi il tato laulau le anga le lei mai o le manua so tato watunuu. I le susunga foi ia whaalifu manioka. Mo Dr. Tuila Epa ma le manu Samoa e lua se lau tāla, lua se lau tāla. Le alawa tulai mai le tato se leni le nei tulau le fiafi suma le tasi afe. 5 selau 5 sefulu tāla, sumaltasi afe, 5 selau 5 sefulu tāla. O le amanoa le lei fo i le, mo le atua i fo i a le whamalo, ma le whaftai i le atua, o no i lato umalava o e na soifua mai, i le aso mua mua o kuso, se ia o atu i le aso to na i leo le asau nei, le aso muli muli na o kuso, whamanuia i le atua i to waso soifua, malo lava le soifua manuia ia fo inisi o lo fia ngai mama ngase o tino ia ai whaafitai le atua o lo whaopopo ina pea aso o lo tau soifua mai se tau sanga stele mo o tau te soifua i lungo le nei fonga ele tauia ina ia whamanuia tele le atua ia te o tau maua le fia ia ma whaongata tau taimi maasa uma o le soifua sa au mai ele atua ma fau popo mai ele atua ia te otou ia wa na fi au mana ngaduenga mai se o ngaduenga le lei mo le tautua ina le atunu ai mai se foi fa ala potonga o ainga ma e kalesia e pe ona mafuta ai o e foi sa fa tu fa tasia i le sakala meta o le fai poiponga i le fai ungo le nei mai yaso ia mai se foi fa manatuina i nei masina ia whamanuia tele le atua ia te otou, ia maua pea matu mau pea i le whealofani, ia vi ia i le atua ia so uma o totoe o tou soifua, la maa pese atu i pese o tou waso soifua, ia na o mai le tato insini o se pese whamanuia atu ai tou waso whanau, ia mai se foi
aso whailongaina o le maro le atunuu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia toa sofana, Manuia toa sofana, Manuia toa sofana. Fa'amanuia le atua. Whamanuia tele le atua, ia so soifua, ma so whailongaina o le mamalo le atunuu. Tā leo le tula, e fitu isini au se talia, taduai lea ua mafuta mai tato company ma losi al DTCR, le fetalenga le fofonga mua le vai maunga le tofa montalo, fetalenga ia tuna imatia, lau tofa fotu o Samoa, le fetalenga ia va elua, lau tofa fiu, le fetalenga ia avamua, fetalenga fo ia le ofo, ia ai ole a auta matawa tato DTCR, awal fa'alawiloaina o lana company i ana au nanga ese e ono angava ma fa'amanuiaina ai le mamanu so tatou atunuu e ala lele tului o le paleni ona iaiga le telefoni a DTCR 2 langa i lunga ma ua le avanoa i talanoa atu talanoa mai se tautaugofie fa'aogāina o lana upega tafailangi i se tautaugofie ia ma le tele lava o fa'a manuianga o le a fetalai iai, le fetalainga ia motalo, le anganga whaaloalo e whaafeiloa i lau fetalainga le ofo, ma lo le soifua manuia, ma lo le folawilangi ma lo le tautua atunuu, ia e meise lava lau tautua i le atua, e ala i le ekalesia o ala atua i le tapua inga lau fetalainga fiu, le tausi ma le a inga alii. Ia malole soifua manuia i lau fionga le tausala. Alo. Atu ko i lewa mai ona la lafo le taiongo pe opu masani le atunu. Ia le fo wa e seu fo le mua i le amatanga o tatu po kalame. Ia malole soifua manuia malole tawatai. Ia ve fo le nei avanoa mātou te whātalo whātuai i lau fionga tapa au whāsina lau fionga tole foa. Ia lolo wā te lua. Ia malo fo ile folau, ia malo fo ile sai fe au mga ruenga, ia ne fo ia so le sapati, ia malo fo ile so fo manuia. Ai mo moia no matu fa tu lo watu, ile pa ia angi nunu tele ma mamalo le lau fo la feaonga le. Pa ia so tatu tunu. Ia pa ia lava ia inga mo latu tamata ma fo i mo latu ainga. Ia ainga o tupu ainga o nofo ainga o papa ma inga te pai fa. Ia me se fo le utonga pule ma tu moa i tu au malatau a ainga i le tai ma le vao fauti. Ia le whakalo ina poi, ia pa ia o tātou a uso mai sai, i le moto le whalenga folo wasu a malawai whanua, o mai tu langi sa ole masala o mua i tu au malatau a malau ni usai lua. Ia whape foi le fio ali i le lau na amatasi, tunga le whatui ma wao tu to le whala ulu amatama no tele. Ia manato sa whatau te oto le nao si o tātou tunu. Ia ai matua le whamua le pai o lau pai ngā ruenga. Tai tonu foi o leo o mai au na tā pātu lia le tā. Ia i le so a me se foi le tātou whengai ai wa tutole niu le tua oi. Ia i le whātoa le tale le lei tau ia o se tongi pātau le ave. Le pāwhonga pitilese. Ia malingi ane lona mana. Ia me se foi le ala na whamunu ia ngai ulu mta folawina ai tātou folonga. Ia awa se ina ngalo au se vaenga tāua e mati ai ma whamano si au ia awa sa valinga ia e le nei mai teimi ia e mole atu le ngā whaftai whailo leo whai masui
ia o le tātou pulenga ma le kampania le titu sao ia mātou te whatalofa atu le pai o so tātou tunu ia i le nei te mele whiawi mālo so i fo manuia. Malo le talai multalo le whaafonga atu le pai le silasi so tātou atunu. Paftai tere lava mo le whaafelo i mai foi le atunu ia le angandu masani le whaaloalo le foi wa sauno atu tamai tai le maota whai mato sui ia tu le du mo le atua papenana vi ia i pelo na ngalei leo toi maua tātou maftanga fia i nei afi ia o te manatu tūnanga uma poi nei iai o le vi inga lama mo le whaaftai mo le talo malo lava soifua malo foli langi mama ia o po wa mai lofta renga mo le talo ia ne ngata foi le nai tala foi o le whare vai maunga lo whalongo longo te foi tātou vaenga e tati le se e tu le tātou titi sao malo si mo le talo mo le whao lava Whaftai to le foa, ia mo le titia le tātou tunu ele i le vantu nei na mai atu le sauninga lotu. Nei na pia feeling tu lai lima. Ia o le whamna tuina leo le se lautu stanga ia o le tātou laka pisa moa. Wa le vai atu le nei o le la whanga solo ia e toe a po e whamanatu ai. Ia me se pui o le vai asu pāptoa ia mo le tātou se lautu stanga le la sa whaia le sauninga lotu. Ia ele manumata pua i se utatu nu i vaiala. Tai tai ere tunga i se wele ia e me se fōi kele o mamalo le antunu. Ia o sunga ia tau penat le sa folofoleina le kuspaia. Ia o talu tanga le sunga ia tamaleta. Tai menga tension. Ia o le sunga ia palipua soloese. Ia male talo manaonga. Ia o le sunga prestene. Ia vala tu manu se au pese. Ai mana ia nisi fo ia moni mau le so. E fa manatu ai le se lautu sanga le sa matu fatasi neima sunga le faifeau. Tunga ia sotiaka e nai mai inai sili o inai Brisbane po e me pone ai tu ne matu inai sili nisi waite. Ia, me se foi le sunga le foi le pai aonga. Ia te amino pule ai se le puti, patu. Ia, moni mau foi le ane nei le sunga ia lo manuvao, pale o mavaenga, tiki tapua. Ia e tau alunga ele sau noanga le pionga ntua ia tupaiono, nua polau patali lavsa. Ia o le tulanga le na, le valana mai atu matu, lotu le nato le fo. Ia api o vaenga le na lo tu muelta tua pale vai monga. Ia e mese fo ine tapenanga le fo e sa vale patasi ia pia ma. Manisi o au fo el pale vai monga. Ina solua le el pukuanga le malo. Ia sa vali umai a tatu o lakapi ma le lakapi Samoa. Ia fa mnatuina le o tatu a se lautu sanga. Talua na tau mai lakapi ma la fa lo alto le fo. Malo lava ia ta fia whanongo longo tu lava le whaafonga tu fo ia ta tole whale vai maunga malo lava mo tu langa umanei whamangia fo ile tua i ala ma tama whanau fo ia seo tato nu. Ia whanongo longo atu ia aiwa matua ia selefuti ia multalo. Ia, e sa lele sa unonga tole poa. Ia o tasi fo ia o whaiaonga wa peo le fo ni whaasoa ia le tama veipiao ia supia kai nau. Ia o la tau ia sa whaiaonga. Ia manai hona le whaasoa ale sunga ia te alino pura i sirifuti. Pa mai o aso ia na alu ia o to te leo lau whaipisinisi ia sa whaiaonga. Ia tai fo tunga la uli Ellen Gray. Ia pa solo mai nisi po i o whaiaonga. Ia kuk ma iti vaenga o ma. Ia ma le pule o polisia pa mai o le pule o le vanele nau te. Ia voi le mane o ia te mi o le whaiaonga o le tangato lai se leni to le fo. O tangato ia se leni e le whaatolo mele i nisi o whaiaonga. Ia awa uma fo le whaasoa nei. Ia pe e lua vaenga taua. Ia pe o le whai o le apia paka. Ia le manga wha. Ia le ala nei to le fo le aika whaasoa voi le le manga wha. Ia a whaatoa voi nātsunga ta mawhi fi au lako whaasoa manisi fiti. I nisa awai le PTC. Ia pela ang whawhi fi au fiti. Ia e whai mai tala le fiti nga. Ia e ere keimi nga mako māloa le apia paka. E mātou pala ina il mangfa. Ia, ele ara wha makala. Ia, tua poila le sunga ia
para mavaenga ngai ya sunga ya lu manua ya e wala au mai ngai makai foi le e makufi o matai o nu wa matua ya ngai usufu ya e wala au mai la ko ngoala le masang ka pa soai ya to ya uste ya on ya set ya no umala ka vayala ya la u ta u ya sofa matai ya ba ngai fa fong angana tunu ai pio ngoa yo le mangfa mo ile o le mangfa le foi ma ke no masunga ya toko to paiono ya maleota vo le happy valley ya man to foi ya valley vo pa tu ya ta lo fa valley ma mo ya va pe foi ya inisio na ita mamti na vo le na malanga mai to tele sa malanga mai foi ya o so like Richard Swoka mai Australia ya ma to tele foi inisio lo mauale le tatu fasalong o to tele na le sa malanga mai wa o ma nei o le faso le so le ula le pio le au fili wa o stanga ta se tu lo fa fonga na tu no ia pio o ni so le tu no fo ile no fo va yala ia ba no la tu fa mai so le au fili le tatu ia ma tatu va yala va kuna faso le vili pa to ia wa mota ia pi oaso ia ile ta o le ula le ma nei el fata singa ana nei o ma tu fai ule ti el maftanga tina ia pi o fi fianga le na mo le fola nga fa tai ia le fianga le prestene ia po i vala tu manu ia se a pu pese ia le foi sai ia i marsunga ia tai linga le a pi o sio ia ma tu foi nei marsunga ia pai no de lei da na Ronnie Posini ia tu ia pa o le spete to tele ia le malo na tu no to le fo mo tumu falsa nei ia e patipeti ai fo se lauto sanga le ia wa le mawana va ia la so ia ia le malo i ta longa ia to malo i fuso nga malanga fa lo ia me se dava le kamalo matetinga piosio ia kamanga piko du mortato au ia so ia le foi me stasio foi tu stala ia me se dava ia titi e penga ngalo titi do tala vo na aso foi de umbi al malosi ia le was fa ia do mon bawa fui mono ia ona i uso ia na tailo me se dava se futi e te taalo de o le maua pe of pole se futi te taalo de sunal fa ia onga ia te manantua de ngata au le lei o le pai o le umbi o le tino le lei o le malosi so ia nga va so se tu langa mu talo naso ia o te talitonu ia te mita te va ai te lo ala malosi da vale te ma di idea wa kingo le lei ia so te e malosi ia pure wa te le ma tu paso wa e tua fa le sua fatia lino il ma tu ai nga i sa tu fa no ia ai pe o le ese foi le fasoa o le manei e la fasoa ia so ia o ga fa longo foi nai fa ia onga ia pio le lotu tele ma le fa manu si a o i tono o palai ia faso foi le tele o temi foi le ia o le tele la tu temi sa so ne tele ia lo fa na o le tunu ai to tele o ko ia o fa kasi nei tu lo le pa ponga le tunu ia inisi foi sa watu foi le matu lot fatas ia mai ima o ia pio le taua le o vaiala e pio tasile o au sa le sa kasi sa ia na foi ia sa tele foi le so tele ia me so foi i vai puna fa solo tu te tasi ale au e inisi te minta ano i fanto ia na ia fanto ia ma vaiala ia ai loa le e tamiti ia fanto ia sa ta alo vaiala o le polo vo le o le sala to le po ai kiki lo mo le po ai kiki le ova ai kiki le ova ia o fa tu le o le o mo ma fa so na mo le o e alfa alo na o ma tu vita to ia ka alo mai kai o isia ia wana mātou te ia tenta alo ia lo mako malanga sa ia i New Zealand iske manu ia whanto ia ele il whaita se i mai a mota ai lu i lo whangali umalo maltuna ia kua i lola ia o le kalikavo i lele i whanto ia alo lal malanga le utelo wonga i New Zealand ia ua pio se matati ale nao le ia
ia le ngā kei aka alo lo vai ala e alfa alo alo vai pe o le au le o ma ia alo ma whanau ia e pio tāpō wā pitonu i tai e pio le kasi le ngā kala fia o le wa ia ala so lua la ala so whareile to le po as whareile la pai ai le e whai le corporate table tina na le Afrika la ia le pai ia po i tai le skopa fia mo sau tiki ia a fe mai na fo e o vai aso atoa le nei le wa fa met committee ia fa ia ma o i tai malai ta pe nai le uma ia fo le inu fa vai ala ma le inu fa ta to tai fa le vai mo se al mo wa ba fi fi te ia wa tu to te la tau ia ko mi lo tiki ko mi lo tiki ia wa fo le atoa ia na i committee bo le ta wa o fi ia le ngalo foi ia nai to i mātua a potu leo sa, ia epi leo sa, ia nai to i no hoi sa ia, ale manei ia so hoi le ia whare paunga luteu le na pamatala vo e nei. Ia ala manui o whaku, o le ale kei mire whamai, o le ono iwa, o pio wa iska ko le ono iwa nge whakia. Anga ke mano, ia e kasi ia o a fo iwa nai tama, ia uso foi, ia al maku a tau whainga male no. Ia sa kilele a foi tau fai vo ile ai ia modifi nga vo ile ia peo kalanga la kapi male nga palaro malo ia la pafta tele lava au vai a sel futi peo vai de si kam ka alo le ma to ne fa so mal au ia sel mane ia peo ka vai ka alo sel futi ia so ia te lo lava te tilo mo mata man tu pena yuso na mo tu nunga tato au ia e le nganga fia na mal fa longo tu fo le fa le vai maunga ia me se volta to talo ngal man sa mo ta matu mu talo fia le loto va ia tu sio tato au ia sa ma lo si da va fa mo le fa mo ia no wa pasa la fa inisio na tamata alo tato ia piwa sa mai lo fiti ia mo lo man ma lo fiti ta to no ia le wa mata tu fo e sa pena mo le ta penanga fo metalonga atonga ia maselau tala maselau tau sanga tato la kapi ia dengan fianga man faftai le tapua itu lava ia fala vai maunga I fa fortune ia tunu mamau a wala va me lo tupu se tato no tele vai yala a me se for tato au ulale ai si me te mana fa so ma yele tele te mi mutalo pa tai to le fo ia o le nganga na mana tasi mai ko isa uno nga tato au le talonga le mansa mo fiti ya o malo le fa mo no lo le ina le alta tu au le au fiti ya la wo ia pe ana isa no fo isi vai nga ia tau si ia la wo ia pu ko nga to tele o la mai mo e mo ta po ia tatu au le asfori o ta lo ia fa ko fa lo le yu tele ina ko petina le ma fa soloi ia ma fa soloi po le ta po inga ngai vai as ia pe o le ta ua le na mo le nga fa ftai na ia lo fa na wo su tatu tu ya usi vai nga uma ia le po ia ele tu malo le tu nga ai ma da foi ne fiunga taito ngalu ia le sa tele na PCA foi le nava yaso ia le foi sta musi ia so matu nu I lauli ia o le fa alo I samtau ia la nga finta foi ia le tu a le fiunga le sauli le fiunga ia le niu ia po le fiunga foi ia mo maki ia pio le o tasio me sa tupu I tulanga esa iai mo le nei vai aso alo manuia me uma o manuia me uma ia vangana aile nei vai aso foi su tatu no I vai ala o te lo foi na sala te nai vai puna ia le vala upa ia le tua ia le tina ia wini la wina matautia I nawi ia le lan fai nei polon family service ia pe po le vai aso le nei ia e ase se tau po le uma le finangalo le tua ia pe nai tala nai me lo tupu tatu falvai monga ia le fa pito foi manu ia tasi le tatu a la fanga I yala ia le fu ta pena ia su tatu no ia pia ia mo le lauto sanga ia umal vai aso le nei ia ta pena mai foi ia pia le maroons ia mo le la tu fa I fa amna tu ina tatu lauto sanga o le la kapi mana fa lalo malo Paftai dava ia te loa fa mali ina foi fa fong anga foi le fale vai monga lo fa fonga ma so se tu nei la langi
a te lole ta se i lole tātou pokalame titi samu talo. Whaftai to le fua na whapena ion whai, mana ngā whaaloalo. Malo, ia lena ngata i le tā whalauiloa lava i aso, ia e tūlanga fu i, wa i eise vāenga fōu fu i o whamunjanga mo le mamaru le tunu upe whatatele titi, multalo? Whaftai to le fua, ia e le vanei le awhiawhina mātu whaasoa fu i ma le whionga reo pepe, ia ma nisi fu i o tātou ofisa, i te roma mau, i le tūtuna inga o tātou promotion nela aso, ia wa te talo mai, ia le lea le wha uma le leo au kuso, ia o le tala asau, ia o le asale na a mata ile le afo i le tātou wha la wiloa, le tātou wha la wiloa le, ia na whaile ia wale lei, le ala a wha malulu le tunu, a le la tau te talo, tau whai e wha o ngale, le tātou top up le, pi e wha ngā solo, o le top up le te le na wha o ngā tangata, e top up mai nā ia tātou telefoni sa mo nei, o tele a mano no a inisi o lauiloa, ia manai wha amnuyanga, ia ai o le ae whaiona a watu to whale aso mo na wha amnuyanga, e ngata whai leo tātou atu whai tupe, i le pape nao na iai, o le tele o tātou whale o loa na ina, ia ma news agents, ma supermarketi, ma pamu na ina, ia ai vailo iai o na e tele wha ngai whai top up o Telstra, o le poisi vaenga na ina e company. Ia, o na e lole, o na whai whai na le top up le o titi tau. Ia le whai la walonga mai le mamale le tunu. Ia tō tele anisi e whai nisi sa malanga mai. Ia o te roa i le United Brothers le sa mai New Zealand. Ia o le taito fito sa pali. Ia le whai toa mai atu. Ia o na nafi ele na wha mana tua i whai e iwa sumal whatau sanga. Ia pe o le tasile na vaenga o whaiona o le mole lotu lea ia i sapari. O le tūlanga lea ia i tangata malanga mai pe o le pauna o le vaenga e toi whaamanatu ai. Ia le whaasolo i pēr tātou po musu tau si ia. Wa o lawa ia i le fufuanga. Ina ia maua mas tātou po musu e le whai ungo o le vai aso. Ia o se tūlanga le leito le fua. Ia, o le whātou tari le tua e pe upo e skelu. Ia, tōna e tātou whātou tali, ia, e maua mali tala, o se tala fia mana pāloaro. Malo, ia, tātou whātou tali mo lewa yaso, na mtanga foi le masina lewa yaso, ia lewa fitalai mo talo, tātou onsai. Ia, onsai, ia e mauaile, mauaile manuia le a tātou. Ia, tātou se e tu loa pa ieni mea fōu le tātou krene masani, whamanmole. Whaftaito le wha, ia, o lewa whanga solo, ia, isi tātou wa pando fōu le i nei, mo le silfia le tunu, ia tau whailawa i download lau mai ki tau app, ia, o na whaonga aile o lau telefoni, i tātou data le iai. Ia, wa iai, o le mātou prime bando le i ono tāla, ia mo nei tangata hoi le tai tasi le aso lusu pai tu la. Ia no pai ona e vili ai le ona suru minute list telefoni. Ia fa pena fo fe autostusi ia ma le free gigabyte todo gigabyte nga ia e fai ona maua. Ia a le ono gigabyte e pe atu patas. Ia e ma fai ona fa nga ina le aso. A wa ia po tap sanga tangata man tu fo to le fo e fua ia te lo tato promotion ma suya inga. E fua le fina ngalo le atunu, ma le whato mai. Ia, wa e la isi tanga te whai mai. La me whai iwa aso, e mana i whai masina. E la wa i whai promotion ne o whanga solo, e valu sfuta la. Ai se lau tolu sfuru a kikapai. E la se lau kikapai leo le data so se taimi. Ia, ma isi tātou apps le nai ai. Ia ai vili fua lis telefoni di sao lis telefoni. Ine lua spulu walu waso to le poa. Lua spulu walu waso. Ai tolu spulu. Te ai tu longa ile walu spulu minute. Ia walu spulu minute. E vili fua tu ile international. Lona winga vili tu fapo to le poa. Ola. Vili tu fapo. Ia te fiula tala no. Fiula tala no ale fapo. Ia, tasi nina vaenga tau. Ona ale whautuanga ma le langalango mai le tunu. Ma le el tongi le valsu ta la le te mua. Ia halu rona i o masinga. E fiu e whaanga tātua data.
ia ai me se la le vili fua le titisau ia o mai po le wal putala ia o mantua te lea ia a fua ia aso ia nei ia wa te lea fa mama venga mo ia foi la istanga te wa e mana o mia le telo le teila ile masiba ia le foi la wa ia le matu plan po le fofo e se lau fa iva ai toru se lau toru sfuru ki kapai to le fo ai masina foi ai se lau la minute vili fua ai ia fo ile vili ai fafo international calls ia ai vili fua ai so telefon ki sa mo nei malafo ia ile fe autostusia la fo ele fe autostusia ia mo le fo nga fa aftai o yo le tunu ia ele po mala ele na va yaso le tumu fo yo so tatu tunu ia ile aso fa to sa uni fa to fo ile fionga le api po ia le fo ita tum mo ile wa o telefon ni so le tunu sa mala mai e le ni se fo ni sa uni ta ua ele lotu katoliko ia ona o le tāua foi o le netu finga ia wo mai se o tātou tunu ia o tāua le o tātou plan pou ia e sosoani ele mamalo le tunu ia molo na whaamaina malanga whaaloa Malo, whaftaiteri na, ma leo whaafonga tu foi pa ina silasi o tātou atunu ia wa ia lava nei swinga pe ona e fonga ina na uftalenga fiu ia tātou se atu tātou Sky TV ma whaau lava whaftaito le foa ia ole ta o tātou Sky TV ia ole fautuanga lava male talo atu pa i o siu tātou tunu ia le leia pa noma whaapiti i tau Sky TV a whapea le te stile fia ilo i ese Sky TV alo wainga i nei ia ole mana ia le nā ole tāusanga ma restara loa ia valus fulu iwa tā lato le foa e valus fulu iwa tā la ia e mwhai ona whaonga ina e tutongi ai ia e free le installation no winga le valus fulu iwa nā ole masina o tutongi mua kinga le masina ia le po la wa vai etu e lo toi umi al taimu sanga le al tatu ta longa le ngata la kapi a misa la kapi liki to le po la kapi liki le wa etu lunga ia e lo toi fai mo fi ia le pi na ngale ia pi o tasi le wa ngata ia misa la tatu ta longa la kapi le fa temi nei ia nga po ile mo wile wa no e sila mai mo ai ma le mamalo le tunu ia misa le tele temi fo ile le tele sa ta longa ile le vole po ia ole talo le nato le fo a fai e sa Sky TV ia le fai sa Sky TV ia mana ia fa pi a fa pe fo ina sa ia Sky TV a ole to fa online e ko ia na tong el va su iva ta la e to fa nga nga fa lo malo ia na fa fonga to tato a fai e sa i mo ia en fai to tong se leni to fa wa a multar sa le sa no ia o me umalava e whapena ona whamanatu atu pea. Ia ratu ali stalinga alu stalinga to e fo i mai lo fai to a multaro. O le pia tūlanga le nātu le fo. Ia o le pautuanga ia o kena tau ia ngā le tata longoa. Ia e pune stafu ne le lalo na wa. Ai au al pato amantua to e lima i tūla sau talonga. Ia na vili lo le whamai te whamole pe mpaina whapi. Ia e fai mo fia le ngā luenga mātou te wha mānuru atu. Ia e le leia le wawe au na fai a whape fo e te sila fia e le fai se Sky TV a lo ainga i nei sa moa. Ia o le tūlanga le leia le o fai whapi. Fai whapi sa Sky TV. Ia o se soani tene le mamalu o le atunu. Ia manise a mea o le tau ngofie to le fo. Le tau ngofie. I nei te fo e wasi i atu i lunga. Ia na whapea foi lea so. Tai pe au le tangata foi lea to lea foa. La tātsu lua le pō. La umal masina whamai. Pe utu el tā vale pele ai. Ia le rolo le ngā fua ia whamai. Ia e okula wisi atu wa sigil pensi. Ia koe wakula whamai se anai loa e utu whatu. Kai whapea ngā wala ngā tukai tivini te la fo. Ia kua whapea mai se i ol masina lea. Ia e otu no le masina le ai si i tau o kako Sky TV. Ia koe whapea mai foi le se a ngai loa foi le. Ia e whapea na langa o teine na o se a ngai loa to le poa. Ia o te loa e le se mele le maange le whaponga le tuno. Ia o le ato te whafonga atu o lo whamanatu mai au o lima le tau sanga o tō maua
mon tupu o roto mau lava tau le varsu mo liva ta la pe na pespese mai ai le fonga mua tai mau tato se e atu tato GPS fa mon mole mutalo Whaftaito le foa o le GPS ia e le tā ua ia mo le e mese ale mamalo lau whai pisinisi ia ma pa ia tu tātou tunu. Mo ele E leo ia lau puanta mwhai ngā na whailo atu matoi whaamanatu atu este le tā ua le tūlanga lea. Ia e mese tau whai poi le sefe mai tātou tā vale ia ma tā vale. Le dama le laina o pio lena mau fo i penga te whailangi ia se tasi fo i o tā vale loli fo i lea na pia o na i le nuu o vaipua i savai. Ia alo fo i o le whaftai e le tua le se sina fiai ia i mese fo i le sa whakoina tā vale. E ale masalonga po o le meua mo motu ka ofi ia wa mea ia e mo whai e na le mwhai e nai ia a tā vale o na sefe mai ia nisi fo i o teime tupo i whalavilap. A tā ua na le GPS to le foa. E mawhai o na maua i nā, e loa e tangata lo wa inga por kampani le, wa i tu tā vale le wa alu ho i le lo le mwhai ka au fiofi. O wa kao te le lalo tā vale. O i nā lai, mawhai o na vili e fo i lea. O le atu tu au wala e tā penai. Ina ia i loa me tangata. Ia pe vili fo le ofisau leo leo. Ia e se iwawa ai fo ta vale lea e wa pale tot. Ia po le na fo ia le vili iai. Ia po e te wa le lava le a fo e le malolonga wa o tato wa ia e le mwhaio na pamasino wa se longa e maua le tala fo i lea mautinoa. Ia ai fo isi wha lave o mai. Ia po wa le lava le malolonga le. Ala o tāwale. Ia po ni po whare tono le tāwale. Whare tono le tāwale. Ia o lisi la mātulanga le leile iai o lisi vaenga o lewa mātou tau whai e whaalau i loa to le fōa. Whai mātou whono ma lisi vaenga a company vai asu te atu nei. Awa peo nei esto tāwale o lo iai ni pusa aisa ho i lea mo moli eia ni o loa. Le wholau o le mātou a settle na e whau popo i tono tāwale. E lo ai a papio e malulu e lo le malulu fo le isa le ton ya papio le tau sau lalo le malulu le isa ia me faiona mai fe autostusia pe longa mai oi la fa le tonu ia me tono le pusaisa ia wa le nama le la ngol telefo yo taimi ho ita to fa le lave to le fo ia va ko le ia manu palangi ia se tu lo fa panga le tunu mo pu atele ma tape nanga foi le ia e so e tu pusa i so fali tot la la wa ma tu fetel na en fa ta se la ma ta va le fa tu e ma GPS to le fo ia lo fa pe mai ia wa ta mo la lo le la foi le malulu le ia ke lo foi an fa pe a nga yu ta tu tanga to le fo armeta o foi le ata o so fiva ia ma ia ku le ta tu sia leila o seta ia mo ta tu ta vale ai foi sau pale lo foi le na ia sau pusa isa pe no ma tu ia vanga le ia e sife mai ia o lo ni te wo ile bu le to tala antu o lo ia fa de to no mai na ta ia o lo ia me se me tu isa ia o te pau tuanga foi le mo ta tu no ia na se foi fa ele ta wa ku le lava ia sta ku ne la no va ma fa lo Malo, ia leo manino i el tato GPS, ia e le tu langa whina lea ultar, ia e mo i lava o ta vale, ma ai mese lava o le whaatau ino tātou lava, ia tasi lava leo le ta vale ia matani fo ta vale tātou i e le umi, fo ia wala po nei a mātou nei, ia au le tangata lava ia pe o nāsini tāua, ia wa a le airo le tangata, ia na tangi no na ia lea, ia na whapena rona whaanoa, ia le hasa, batu lava i lunga le pokalambe le talanga ia mutaro titi sao e tu langa lava e rapta i fui tātou me se tātou lo i Samoa tātou se e tu tātou atpo tupe wha muli mutalo so le foa ma nel whaponga ngā tu nuu e ele atu pau tupe n whaasala lau mali vai asolen tu nei tu nei wa talo mai wha muli pe isi sina wa ele atu pau tupe lo i el selen ia e leo popole el selen ia a o kāts fo i ma vai taua unia
le e tupu lo vaenga le na ma fo fa wa le tatu po kala me tole fo Bo ia o le na ta inga ma le tu ala lo po ia su tatu tunu o le fa ngo fie fa nga inga tatu o po tupu le telefoni e fa ia na la fo mai le se le ni mai fafo ia ile click x mai ti au nanga lo iai ai ma fai fo io na te wela tupu nei tole fo bo le pa pe fo na fafo fa pe fo le lo ai ngai nei wa alu maua sau se leni ia polo totongi ia na alu le totonu o se 18 fo lele po official teacher sa e fai ai pa ia na ti posse da lo tupu le tono la at po tupu ia e fo pe ai o fai na fa nga la telefoni e totongi ia fa tau ia tongo ko la cash power ia ma nisu fo io va ngai ma fai ai ona tongi au pili tongi au pili ko le ai ai fai o mai lunga lau at po tupe le e le ni va nga ho ye le lo va ali lo no telefoni e se ala wa selen wa fai ko to mana usin kan ia vai ko ile e lunga o le tile ia na o ya fai sala ina sa tupe le ia o se fa ma venga to le fo bo ma venga pa pe fo yo nai manol ta tu no ia fo malanga mai fai na la fo mai na la se le ni nei na la fo mai no ai ngale nei fo pe esto tau no tu na ia na tala le ia ba se fo so ma o lungo valele ia se fo pa o lungo valele ia pe te fo pa o le mala valele ia pe pa o le fo le ia wa te fatto le fo a o na pa o ia e so se vai ngol ta tu no to le fo ia na o tangata le angelu na te toi mo ia malanga fa lo to le fo ale ngata na ia nga sa wa fa fa mal valele ia e nga ko le la fo sto inda le sol va ia tu po ia sa la vai lunga le pa tu pe ia ke o le ia ko ai nga ia sa fa penda lo tala lo le wa fo ia tu fa tu no me alofa ia le tato se atu mutalo tato se atu i tato fa lo me se la tato fa lo o me valele pa taito le fo mo silfia le tunu ya ni fo yo e fo malanga mai e le to mama fo tato te wila e me se vita po inga sa mato lot fa tasi male missa mo ma ya wa nei mo da yala mato ye fo il soni ngalo to na nei ia o le tulanga fo le mo ni so le tunu o lo malanga mai ia me se fo ia na ni so ainga ia mato fa tasi fo i manifa na tuina le talaina le ma o le tinai tu wufo se taswe tinai panto ia to telefoni ni sul fa na malanga mai fapo no lo le I to le fo o to tele o ni sul tu o le fa malanga mai nei ia me se foi le sa ni pa to le pope ma te lau tau sanga la kapi e to no lo fa le o le tu ta un vale o na ia le tanto wa kiosk na ia e fa na fa ta o ina so sim card fa ta o ina so sim card pe fa ta o fu so telefoni ia ona e saule ma oi ia e fa nga ia ai me se ai le malo le tunu e fa ma venga ia fa la na bilia wa le la no fa ilo la mtanga tatu panto fo ia to da fo a fa pesa na o chawa ma tano le valu sputala ia na uma valu sputala e vili fo alo valu sput minute e vili tu lo ina australia po New Zealand ia tala no atu e tamam tina polo ainga polo pa na pa ia lo tau no mai samo bo ide o to no mai tamo ia o ta wala le na le va ve ana ia fina ala e o tu lo ai bo e o tu la lo ai na fa filo ai oi ia la fo mo no sim ka ia ta wala na fa le lo ia ta tu ofisa i vai tele vai mea ni se o va na marketi a le ta tu ofisa tu le plaza e sa valalo ia e foi na ma volta tu ofisa a te sao ia pa pena ko ia sala fai sa vai e le ofisa le marketi sa le longa a tu ofisa tu Frankie si sa le longa ia ma le tele la volta tu fa le lo so se vai ngole tu no e lo ma wai fo ia le tu a pa la ulope na fo i tu fa ilo o le company ti sao ia na ilo le ia o ina fo na ia fi ia e fai e whaatau, tau tau pā, tipo nisi fui vai ngā whai tala rau se den, malanga ngā whaaloalo. Bado, whaftai level tūlanga lea, leo tā o atu le si ui e fui o tā whatata noanga, ia, whamtana me ia po wā me tato lava hotel,
ia manis fatan malo lo fa pena ina ia nanga umar tato titi sao ia le vanoa le fa moli mutalo Whakataito le fua, o le lava o tau, o le tānoa o tau, ma le tau Messina Island Resort. Tasti ia o tātou a whakatoni malo, ia lo whanga ina le unanga titi sao. Ia, fo le na no te inga tātou company. O ai lava wa ia whanga ina le tātou au nanga. Ia o paanga fo le nā le tātou company. Ia, o le lava o tau pio na masani ai wa, le wawa luolo iai. Ia, o nā po ia tātou wa show ia stofi, pa pe nā po ia i tānoa, ia masani fo le tātou show le aso lulu. Ia le ato nā i tāu Messina Island Resort. Ia o tō tele ale malo le tunu. Le ale malo le tunu o lo iai, o fo ina i whiawhia atu i inisio Fontaine Malo ia. Ia, o lo tō tele ale malo le tunu o lo malanga mai Samoa to le fua. Ia, au pautuanga fo, ia e awhia tunoa e visiri so si Fontaine Malo, ia mese fo tātou a Fontaine Malo Salitonga, i matatufu, ia, e te awhia tunoa le Fontaine Malo, visiri lo iai. E tātou a titi sao i te tono o lau Fontaine Malo, ia tali mai loa o lea iai. Ia na i lolo le, e whailo le ia le alawa sa o le Fontaine Malo le wa iai. Pila o le tā ua hoi le soani le mamalo le atunu. Malo le atunu e leo a fo e no fo il tātou a company, tau whailawa e whaasoa ma whaalele hoi, ma whaalau tele, ma whaatele nisi o pou. Ono mo tō tele le malo le atunu i rana whaonga ina. Ia e mesea le au nanga ina ia maua le maolunga. E so stani ai i le mamalo le atunu. Ma ia mananga whaalo ato le fo? Malo, whaftai, doa lewa tau no si ui manmanuia, whaftai tele lava multalo. Ia ve whini lao e whaile leo to le fo e whai mafonga a le tamai tai al maota. E mese wholipa ia lasi lasi o le tātou maftanga. Tupu mai e o si o tātou atunu. E mamoli atua le whaftai tele ta eli o mātou loto i numo le atua o whaafpenao na whonga mai le mamalo le atunu whaafpenao whaamanuia atu le ngāru venga o lo whaafpenao na ngafa malof talenga multalo le ngata le whaasalawina mai o tātou titi sao e mese whinei tala mai si o tātou atunu e ala ma le whale o vai maunga o whatele atu multalo nei teimi o tutoe o tātou maftanga i alo whangia le atua teimi whalau lau ia ta avale whaafpenao whoina to e fia matu ma papa au me lo fa pena ne fa matu ai mo le to matu lo fa anga tausi e me se foi no fa alo ia fa man via foi le tu le tapu lenga le tato titi sao le sunga ya aswao fa pe foi sunga la pepe ia ma Cristo ia ma la to lava i me alo fa lo fa pena ona fa mama venga ma ia tato atu fa ile se leo amutalo i manuela vane po tan manga fo i la fa i fo i ngal venga mo le aso taiao iai pele tu neve yaso pui le tu ia toe fa tu mawina pelo si la fia wa fore ngana fetalai i to o male fue pe na fatale ni nai o ele tu o mato tala le to ni ava no multalo e te fato fa mai pa ia la silasi o tatu atu ya malo fa tai na tu le wa pausa no taida ya e la upionga ta pa fasina la upionga to le fo ya e alta tu nunga ele to e asa ina foi le lave ma le nave ia ia se tātou tunu ia le ua paul sa no anga i lau fionga ia mana kuila ta se lu e lu sa le nga foi le toki ia to mo le atu le nga whaafitai ia le pa ia o tātou tunu ia le tu sai foi ma le lango mai i tātou company o titi sa o le ngata foi le to telo le tunu lo lafo mal telo top up ia ma se leni ia manisi fo yo waenga lo malanga mai fa nga ina tatu o nanga ia lo tatu company sa monei ele o tele lava ia tu no ama waenga fo ile fa lave o tatu wainga ile ngata fa pui ponga sa fai ia mesi fo le wala pa ia le tu ia pe o le tu langa le na mo le tu lava le nga fa tai ia mo le fa nga ina le o tatu wa company wala o nanga ia mo le fo langa fa tai pa ia sin sina tamama tina matua ia mese fo pa ia le o nga luenga le tua lo talapautu so fata pa taulanga ia ma lo fa tai fo ile teimi malanga mai e kalisia ma le tu langa lo ia lo fa nga ina fo ia le tatu company malana o nanga o le vaenga to le fo ma tu te close vai malu poenga ia pa ia su tatu tunu ai foi se tunu wa
tūtou no mai e le o maua le atoa le atoa ko le tātou o nanga le tā ua ko le whaimpa ilo mai ilo mai ia le fo le au le nau te inga tātou company ia tau whaia ia maua le maualunga ia Australia atuai ia le apo se tala wale tau tamale le au ona le nei po ma le tātou whatongo poi ma le whasoa ia lofo le atua ia whamangalo le au na pataua Mau lo so fo manuia to le fo ma la usionga le tau sala le mota ya la tunga no ya mo pele malo se tau tuai si uta tu no ya nei fo ele ana nafi ya mo fo tala fa no e sunga au fu na sewi sa ve ma sunga fa fe ngai ya pia ya wa uloa I to le fo le o fa ingo fie mai fa fo ile tua fa ile moto ya ele fo na tu ma te atu le wala au le tua ia le nga le mo mo tu le nga pa tai mo lo malos lo maro ki ta so fu le vai so fo ia ta se ia le tu na inga fu sai fa la ma pa to fa la wilo ba wo sta to promotion ma na ia le vai as ia da fa ilo le malo le tu no nei te mo le fiafi pa so fo ia mortal Walua suma le ono minute ua te ai nei le itu lai fitu I sini au se talia tatou porkalame na malfitalainga ia mortalo mo li lava le whaamalo ma le whaaftai le mamalo le atunuu o le langolangoina le tatou titi sel malosi e ala le tului o paleni o na iainga luas fultala nga ilunga tului o paleni o na iainga le numera titi sel o lau fo ina lango mai porkalame le mo Samoa vi ingo le atua tawia ina ianga le atua fa manuia mo o tou uma lava e fa tai fo I le pulenga le titi sel le sunga ia suao fa pe fo le fionga ia le au pepe sunga ia Kristu ia malifitalenga ia mortalo male mawalunga le pulenga titi sel lango malo si porkalame le mo Samoa vi ingo le atua Pese lea mo le atua ia lo faanga mo le fitalainga ia mortalo le tausi ma le ainga hali. E me se o paanga malava le Mount Samoa vi ingo le atua.
Whaafatonu nei leitu lai fitu I sini au se tālia. Ia mālo lava le whaafonga mai le mamanu o tātou watunuu. Lea o le a tu sa o atu tātou pokalame le hero. A le hero tātou pokalame ia wafo I le wha saunuina o pokalame pe o na masani hai. Ia le anganga whaaloalo I whaafeiloa I la wafionga I le li whaipule. Le hero, superhero tātou Paul Kalame. Le fionga I le li whaipule le tu malo whalea tatolu. Lau whetalainga le ala li pule rimoni aiafi. Malo lava le soifua manuia. Malo le folawi lagi maa. Ia malo fo I le ona sa I mani tawata I ne ia sopa I o le ali. Hero. Ia, katalo fatu ele. Swafa man malo ye. Yesu kevisul tatu faola le fiafi. Ia, ila o fionga tau sala ma so ila o fionga fasina mana ye lu pea. Ai pe le la kapisa mo a. Well, sina fio la o fionga I le li faipule po le super hero tatu pokalame. Ia o nei le ua whaai uai ia le sa ili ngā seleni ia le manu Samoa. Wale longa se mea e anua ngā iai pokalame a tātou. Ia o lea la ua ma ofu atua I ofu al manu Samoa se ia ngā leima iai le manu natu. Kalo whai. E me leo. Me leo tangata wha moe moina. Ta maoni. Me oi. Oi ronga ia le lua tula mai ia. O ro hoi whawhitai tele a malo. Leo na sai ma tamu whai. Ia tele ia. Hoi meo tamu whai e tātou. A masoi tātou mawhtanga. Ia masoi o roi na. Ia ma nei. A tātou au langolango. Ia ala ho utou ala lofa mai le au le tātou o tunu. Malo. Mawa ia te o lofa. Pai a masoi la tātou ala lofa anil. Ile au Samoa. Ile se au se tā pipi. Ioe. Pau pe la wa vea le loto loto ye sto ina le tamu whainga o nei au. Ia ma mea o whape ai le loto ele o nei tangata. Io. Te sila pia la te sila pia la wa fionga le hero tatu pokalam. O ana nafi le ana o ataima o whai atu ia tolefoa. So ele la vea, ele la kapia le hero tatu pokalame ia le fo ia lofa mai ai ia. Tu o Pepe Iosefa se tema mo Dr. Tuila Epa ma papea foi tu o Pepe Rimoni ya yafi papea o ele Patu betata. Patu superhero. E que o ave se ele vai angalia e ele fala no mai ele ala ele escama ele capia la capia ai ma lama vo ka ka ni ai yo ta sakala te paka ia ai ele le na au kiri ia me ia ma usa ula vea que me o se ia si kala muli ia ai si la tia la como yo ele to ula foi se si ele que me calo ia ma ia le ma na ia ma lo fa chai e maroa fa tai wa tu atu ya ke o lua le e el tato au la kapi mo le ma so el pa ia la se la se tato atu no wa lo fa mai tam fa na usa mo e se ma wa o nei me al me fa te o fo ma tu te fono ya le fionga ya el tamata te tu le a su se te fono fa le ma va nga tiki tapo au la fo ye tonu mata feo se osi la tou ia lea o le fast isa la fe mamla mai fa walo ma la tou ni e ale pe wa vea le fie stoi fa ini me on me le utato ia tau la vai o le ala utato mautinoa o le feika ya kule pa le fengi me o lo tu le anga ko le anga ia ai mon tua e le tai e o mane o langa sa ma le si o langa pe korungi o langa o lai e le am so la ko kusam kule ele mai ele se está lavando aí era aqui ngalo loto le ola leanga o moto maki le kila ile loko leanga ko inga ele ma fai na la to fai me fai kam fai ngam ko le pal ma o lunga me ho ile kapi bo idele o fa ku me dice o li e ka ngom me sila sakalo man samo va aqui
le se senga ma o karango mo kai fu le karango ka ya vai kili e mi ko ol palo ka malo ol palo ka fa me ka so ke o fo ya vai kili ngat pa po vi esa ye malo ya ko yo pues esa vai kili ya so la vai kili kai mingi mo ide aso ya sa kili lo pu se ngun vai kili o pa ala ya ka ka se ngu ma vai Kala pera o mal kana ho mai la uri e kana ho mai fa fo saka arol man samo i kala mai so yo kai ko ngel ele hukat le polo le out al fa ai el score o fu lima o mi la ki nga vela la fa ya o fu ya i tesi lima o mi o e mu ka ai o ma ma me le wenda ka pi ke mi ngi le ka le kele o au au e ma au ki a tini ta ma ta mo ide ai le fa po ia asko inga ia anga le o ngi kongo le ka piere ku langa le ngi ke mingi mo ia male o ko foi me o ke fia ia ko foi me kongo la uli ma honu ma la uli e ngi le au wa kasi ga kan foi kala ia so mo ide ko foi me kon ki kilo ia ma la ko mo kingo ia nga ele ia mo kupe ole ka o le ka su e meni tupe fa ta mo ele au mo kam foi me sko inga ma wo ka ko mo lunga le ka ko ko fo lunga po da IRP mo ide me sale o ele que o ka pier Pacific na ka ke fiu fa ma la ma mo ka ka ko mu le loko le ama ia solo e ma fa ma le vale se kulo o bea o ia ko ba ia o le lo se fo o le sa pita o le fo ai fa ka ia ke o do e lo fa ma ni wale so ma be fo ile la kapisa mo in ka ko i fa funga nge fa sa lau meni wai la fa sa lau ngar fa se ko ai la ko ma ko po i la fa ya ko ile le me hore su e kupe nge i se ka me ki le ma ni wa o tu au le fa i la so nga kupe me chat se ko tu au su e kupe la fo mai nge ma ya mo le lo po fo wa nga kupe ngale ai ala ko bo ale vola ale vele so scupe mo scamo sa io e ala o falo ko ya sa ala ngo foi or por pui ngar fa ngo mai kala kupe ale me scupe o ki ai nga risiki ale ai o mala fa o ya me ya ki le o lo kai fa wala so la ko fa la wala po ai le au fa tira ka lo fa Wan mena ia le tua. Ma lo le foi fu nga ma yaso. A ko le ma fi ni ba fo le fo malanga le tu. I wa fo mena a fe atu ia nai de ia skamo sep. Se lo fa lo ngo ko la foi sa o le fenga me alo fa ia te oi. Ma se me nga fa ska ko vai ing. Me ma se ia a me alo fa o di ki me yo mai. Nga ori siki a me ia a viskama ia o le whenga lofa mai pai au se upu mea kau se ringi. Yes, e monia ia ai nu. Na wala popo ai ma pepeki ia na vaenga ia la ko ke whaia le a. Se o ke whea ko le alofa a. Ia ai na fui o Samuelu se i kula i mei e whasa o kangaka ngai. Ala ko ngofo. Foa. Se i o kau kala tua ia tautua o si a inga. Tautua o si a inga so se alalafanga ma so se pikongu ma so se ngu. A whai o mea ngā ngai whawhanga ai oe, ma whawhanga ai o mākua. Ia oe ai ko mea ngā. Ai a ia ko mā o ngai ma ko lau le lei ai. Ai oe lea tautua o si a inga. Ia alu lava oe ai au kānga. Ai a ia uma. A whai fo e iso ko o lua, ia whawhanga kua i malo ko o lua, whawhanga kua i malau whanga, ulo po ngā ua. Ia, ori, whamalua tua, ia, pinane o si ainga e po le swawhanga. Tautua o si ainga. Ia, whamanguia lea tua ia te oiso. Iongo sa, ia wā me whapena, ia, e ngā ua, pai atu ono nātala. Kako kau whai kukule loko a mole fia whanongonongo pokalame. Te lea ai spokalame manga ia lea ki whanongonongo. Ai au ova skei ai o Utah i Amerika. Mua o Utah. Ngara ko a kele au ova stay ama le au maa ki kiwa elo lai ai.
No inga la kasi le makiva e lo le ngai o tautua o si ainga. Tautua o si ainga. Ia vai uma fare ku o utai e ke anu e ke whao ai wha mama. Ia, o te tantonu e se aso e o to se tato po kalami o nanga o matua pisia i tala pepelo tangata ne. Le ana whina na le fia e pa amai tato po kalami. Pe ia le la amata lama le tunu i lato pepelo lai fai. Me la le pa wana la wala i te loa. Tu i ene nganga o le li e fofoa ma whamarusi na yuso. Tu mai tutonu. Ia pe o le tala atu na le sunga ia Samuel. O wata lava ele. O mo tala whina le a hero. O fisile to ile whamasino ia Samuel. Na mo o dua i ope whana. Ia whame Samuel. I ngā whai e leo. Ia me leo le whamasino. Wai ngā whai ope whana. Me o leo. I kino whamasino le kusi me le ngor ka mao Samuel. Marki ngai lalo ope whana. Ia ki kino whamasino mai. O lau ka mārea, mai I, o lau ki ngārea, mai Samuel I, mai la. Awai langa whai rope whanga, whika no Samuel, e reo kusi ai ngō leo lalo I, o lau ka māmano ki ngā whai rope. Ngu lo ngā Samuel. E ke malama Samuel, i mea le ngā le li poke mai ke le malama. E ke no whaika kusi Samuel, na mai I o ke roa. Ai ke le mamlama, mai o ke le mamlama o ke le mamlama me, mai le mawhamasingo, ia wale le, aru le mamlama ia whapenga, longa vinga. O lea la wasu e kupe ngai ka ngaka ia Samuel, a le whakasinga so si ka mai kongyo, ka kawana inga Samuel ku lai mai, hero. O le mea ngalo ia Samuel. O whamasingo le ka sangai. O over fasu o lakar fasu ko sanga bua. O over fasu ko sanga o fe ngai mga kapil. Na. O sa kala ko inga hole e kulo e kiri ma mai go le pero no kala. E wa me ngare ya. Pa kai ai famsingo wa ko sa famsingo bi kusingi le ko ngi. Ya. Ea ua le a se whaarufa sa se whaiu. E le loka ia se o le asa whamasingo. Ea. E le lau vai e. I le vaanga fau leanga le e kolo I kua me. A le o safra ea kamiki rea. Iyo. A le mea la e wakau wa kamiki rea. Wakau ro, on kau karasa ro. Iyo. Wa le ema so koe ka kongo iai. Iyo. Le uka umari whamasingo ya ka koli unga whamasingo. Ngi mai alme wale pole kako. O le kalango so ia le mtau porque wa o afia ele fam sinonga o ala ko lori uma le uka ko lori uma o se pa wala ko mele o ngi o le umile ale le umile ya le la ko mai si me ke le ya la ko pa fikau e fai la ko fiki ya ale la ko ingo ala ko ia me la o ye wala ko fa nga fingari ia ko koro fam sinonga ia ese I kakala me ko Samuel ia le o le mero ki mafau ia o le ela wala kakau fa ngo fia nga mamna mai le sunga Samuel kakau la vai o nga ku fa finge mo longa ainga kakau nga la ko kilo mo fa fonga dei kau fa sela ko ngal venga Mariela o le a fa ka singa fa pele ainga fa e ka o Samuel ka o le ainga ka o kama ka o kinga a o se kamai me ranga ka kilo no loko. Wala lava pepelo ia ka ngaka ngai. E ka kawanku lai mai le ainga. Eo mai e whaasa o le lumba lea. Whao ngāre lako kama. Whainga o nge mea uma. Ia wala tisi mea. O le arisi me le whaakari. Nunga koe kiki a kausanga akoa o whaakari ni me lea. Wala lava ngā pepelo e whege ka ngaka ia Samuel. Ka kawanku ku lai me sefere ko wakari. Ku lai me sefere o kuangangi. E la so nga kali konga ngi kan kapepero. Pero kan la finga hero e fa malu si au ko I yusum ko fa finga ni. Ia man so hoila. Ala e nga limo nga I fa msinong. Iyo. Ya Samuel. Iyo. Ya la yo nga limo. La wa nga iloa la pa polonga I fa pui maloka I. A o le mea fa isi fa kongu ia fa. La la nga limo ke mingi. Ia wa fa ka ka ke mingi fa ilo mo fa msinong. E wale le pule mo se Samuel.
lo kosa mo fa lo leo a ku lo fa lo mo se ngo so ka o mal me le ku ia ale me anga yo ale me anga lo ngo la u ka ki ngo di ma fa ia lo ngo ko le e lo ka pe se ko san fo ia o lo nga ia fi ngan ne oi o la u ngo di mal me wa fa ka lo ba ka lo u malo bo ide ia ia me se lo ko lo o fa fo e foi mai o sola Malo lava, foi de on sai la wa. kusone o mele ka pole o mele ka pole o ngai sa boli sia di fare ko ngunga le sai ke Australia ke wa e mo fole ka wa oi ko pia ama ngale lura le yema selo mo male lura le po fea ni pa vale a tor ka ka ngi yo me so ka yo de fa pala ya ye lo ka le ke uru o ka ka ya de fa pala pe pa lo ka ke foi pa lo ya nga foi do ka sa mai o ka mo pasta ele ofisa pa lo ka fa pe ngi ko me ko pa lo nga fa ke nga ruenga ma fa ke pe pala ma wo Ia kia foi no ngao nga. Ia kia we ia no ngao nga foi mo ngai vai kau ke le kau nga kau soi fuama. Ia wa ko wa foi nunga ia kau pepa ia foi le an wa le fali ku ku se ku lorva. Ia maloha. Avai no ave. Nga ka mai loa wa ka kala mai kua le fale tua sunga e Samuelu o ma fa lo o nei o ka ma fale ko hunga Ia le berna le na o tala no atu ai fo ile sia so sala o fionga le li fai pule wa le o te mama ai dunga o penga te fai langi ka kele lo pe mo i pe a penga o kala kau fa se e makal pepero fa pe o la wata si ai le afio anga o la noe tu lo fo ile le mado le afio anga o le lato sui le la ave palo tau le tau sang fo wa le lua ono ia ngo kana ngo fa mala matu le kalo fai si afio anga ai ele mala si afio anga ele ese no mana nei Australia le ai no wa le la wo mala tu temi nei ya ese suile tar no ai no ese suile te tar no atu ai ya pio le suinga ai o kau sue ya ai ho pio kasiringu ai kau sue ples kenyo la ko mangyoka ai se yo sue ke fongo la ko mangyoka malau bele pu mangyoka pa ngal me mo ko ga kasina ni ngo ko ga me ga le kasiringu o fil nei le ko le avem te telefono la bele mangyoka ya longo vinga o se me fa pena wa que o mana kele mangyoka apos me fa pena fa vai oko wa o mon ka penga me ngai fa fo Australia e vakwa ya ka ko mangyoka ia po se me nga o pe wa ya ai so ia na ke fai ke la ngai tele tau tele ai se na sui lo ke refer ia fai ke wa lo we kuai le fa tu Samuel o mea te tau na fai e te tau la vai le ai ngo Samuel tu lau lama te tau na fai senga venga si lato tama o mata o ai le fata sina so Samuel lungo sa ninga se lengi e le ai ma se tupe waru di sunga ya Samuel le ala ta ngisi nei o tau ma to fa pea o tau ia e le se mea fam sinonga fai menei o Samuel e te tau to wo e fautua te tele i o mea leanga na whai tangata nei ai whao ngā e kōkua ngangi. Ioi, pio tala nai te tau lava i an tō whautangia mai no o watu le nganwenga le nei. Ta tau lama tō whautua ina Samuelu. Saulo e whamatala mea ia le whaatali e ia tangata lava. Peina tō langa nai te tau ana whaafonga mai. Au te whita langa ore. Whautua alofa le vatu. Alo, ia ngā Samuelu ia le se. Ia ai mole atu fa malo i la wafionga le hero. Te sai fo i male o sui o le fono i le lava ia so tona.
E kapua ia kulava i ke mie ke kua i lunga e. Le la wafionga le hero. O le le sa o ngole nei. Mea le inga ai kama ika i pale mia e winga lea i le aia tangata to tele. Matau lea foi o lea na uman tau wina i le. Le aia tangata to tele le watu tonu whaatasi ma le aia tangata foi e to tasi. A o le sa wha manatu whatu foi e sulamana ia. A o le wakapa mai e le fionga i le tamaita i pale mia ni wha mau maunga. Pe fōninga mai e le o iei le aia tangata to tele te unga le sa o tau whai ampasia la wa fionga le hero. Na lo faftai. Tau an tau pu nei mai o tatono le challenge tatou pokalame la fai te fa mama lama tatou tunu. Ine te o fa seina le me fo le mele tam fai tangata in te fai. Pe to fa fonga mai fo i matou la unga le na ia e tatou fa au. Ia fa ke la vale o le ngia la tunu le mele ka ko fa ya. I sina nei. Ma to ale na fa le na fa ya kala ia. Lesi ali so vale le ngai. O fai so or tala le o le tula fono fa tope na fai. Ale la o ma ko lo tula fono na macha me lua su ono no fa mai tula fono nei. E swinga nei fa vai me ni. Ma tu fo o fa vai o vole ono sul tau sanga. Ma o tala fe ngai fo tilo i vai tau. I me tala fe ngai mo tatu o tunu. O le me lava la le ai sa foi come fa pito al parlamento tilo I fa fitauli e fe ngai ma fa msinonga fa no swafa e me se ale tasi le va nga pito sili lava ona a tena vesi ai ma mai sto ingo pa tu tava su e ma fa msino ale me lava le o le avatu itai di parlamento ele kama silonga ia e tele na malo lava le ia totas o nga le se malo le se ia ali fai pule a fa vai mai poto e kalesia fa ora tonga le mena le na tupu wai tai pina mai fa tai inga vai taule le mena fa te auto no stangata so tu la fono ma stangata miulia o fi wole no ai alu tangata le mo ria no utai asa we ma lo tangata le fa ngala na ia tau totas apela o au ye fa msinonga ela ngai se puinga o lin fai pule la toia toteli ma mai le la na fai lo e matou le fai unga mana tu fo yo tu la fono nei mo silfia o me la ta ta no ye na ave fata amilo tu sa mo a to por mo sa vai manono a polimo vale su no pasene la tu no na ioi swinga nei vale su pasene la tu no atasi ala le mea tilo ye wa mana ia le ia to teli anu ma inga potpoto ata te inga a fai ne e to fitu suli nei Samoa a to lua suli i Australia a fai la o mari suli nei to fitu tangata le tonu fa fai ai ia sa wa suli le to tasi mai fa pe to lua ka ofi ia ave la famsino a vatulo na fo le famsino a fa yo le sa o le tele totele no ko fa le sa a fa sa o todo sa ai na wa le wo we sa wa le wo tusa ma fa uma le wo tusa ma fo me ye lu al mesa ai e fi wa totele a fa ye to tasile e fa tote e amana i ara na ya tau na uia Danga le se pui nga ya to teni tonu. Ole tonu le fa vai. Ta sila la na me na ave ro ye tonu. Ia pui nga ya li pule nga li ma fai pule. Ma inga poto. Ai va pe fo ye. E o ave se ai pule ya ta anga to tasi. O la lava ye la na ya. Va tu la o le la wi tonu temine. Ave ro la tonu tala no al tau. Ia na mai role la ia to tas pa tu sa male ia to tele o tanga tala vala sa o vanga sa o vanga na e malo ide oi wa le fa pe la to so ia la inga to tele il tanga tele to tas ai na o ia la na tu ide ale tu sa la to ma to tele le
Bo ina de. O mea na lena e li whapena whatanga whaia. Na fua na whanau mai, i le tele whawhita au le whea ngai ma whamasinong. Ia me soi tua po le ngama malua, li mwhai pule manu. Bo ina de. Whaatula ese lo tangata. Ia oku lo le ai ngai, whaatula ese le tangata lato ai ngau whaale ton. Bo. Ia, ai anu mōria le ai, mōria le nu. Ia ma le tele au nisi whawhita au li whapena. Lea tātou tua vai pe. Lea la ua nao ngā haile, le manatu ho. Le vai taimi le o tau tu o tonu le. Le anga o ali mwhai pule. Pule nga malu ali mwhai pule. Riva suru mo tupa sena o Samoa. Le o la i lalo i pule nga malu ali mwhai pule. Le nga ai ali mwhai pule. Le ma malu ai ma file mu o Samoa. Ie. Mela na le na le o na pa ma malu ia. Ia baanga ia wha vai tonu. O le si ua lava le talo ina nei. Mea ia whai unga whamsinonga whanuma swafa. Lea sa au tau tala imanisi. Mea ia whai unga tā mau. O le decision o le judgment rim. Whaala tina na le. Lea o whai unga nei. Le whai soa whai whamsinonga whanuma swafa kule. O le nei whai unga fiai e o mariliu. O tōro soifua mai. Maele soifua mai. E a fia uma fai uma nele a fai. Bo ina de. Ane tau tia nā re me lea. O lela le na avero i eile whautuanga na mai foi tei whamsinonga. Te tile ele pale mene ma ave i tua ele. E pule ngā rim fai pule. Tā milo i tua. Toi ave sawa no tasi ai lunga e koro whapio lea Latin Title Code. O whata tōru lal whamsinonga. Ina ia toi mautu. Ia mautu. O sao matua toa whaiunga. Awa mea sina sa moa i rarero. Bo ina de. Ao le mea, o le tala, o na fasili. E kai minga mai moa, ele le melea moa. La lava le mea tona na wale nina. O tala mai ai la tona matu tala noa. I la tona mai e tu la fon. O le matu te nofo i tai, matu te tilo i whaila ma ainga, matu te la ngona le alofa. I a inga. E o mea sina. A lawa e kua, o lawa e kua le mawhala. A o pula isa kaisi. Le anga te nā o whanua, o malae o aina. Na mea na whai aso ia, te vo ia leo whai kaungus pepa to tira la tunu. A sa wala matai a le ngi sau le skala i longa i ngoa. Ko rua ma singa i le iloa kakala i kua leo le skala le si i longa. Le svala velave. I sa avadi aso ia le. A fe iwa se lau kwa ama. Ia i whai unga whapena la ia. Rau ka ama. E le oloa nei a inga. Pala mera nare. E le iloa. Le iloa ngai a inga yaso. O le ala na ilo tue. A le ava noa. E le whapepo e tutara loa. A le ava noa e tue. E iai mea tala whea ngai. E tue mo le ava noa e tue ilo e whamsino. O ale sa ule. O kala inga sele avingi e la uri wafu. Mo la koe kausa mo. E mea kausa mo i mea mio kongu mangi mea sao. Pepe mea sao. Mai le whape foi. O la o kua kala makala whamsino. Ma presidente le ai. E ilo le le presidente. Mea kaunko e lokea. Ma mea le whanko e lokea. A me se la wala le me wale me le iai. O whate ta inga le le la le. O foi au iai. Whai whamsino mo mua le. Ala mato a inga. Malo. Tolu whamsino o whaia. Malo ma. Whamsino ma whamsino si ingia sai. Uma. Whai le apiri. A malisi ko kou lea whamsino fu. E so i la kou mai kau. Mai le ai. Pala mera le sai momo. Mela le anga e. A whai e umai la iwa uma. Pala mera le umai la whamtalanga ka kuwai e. Kusa le kusa le makuwai. Boi. Nga momua, maro mako. Sa whamsino nga rua, maro lako. A karu oyo le pidi. Lewa mai maro mako la mako le maro le pidi. A mako le maro le whamsino momo. Pala nga vinga la. Le whai le manatu lea. Koe whai la lisa whamsino nga le lunga i. Pala ukusa. E o mai lo kaka mai fafo. Wala kaka piksingsing e ko. Wala mai matangata mai fafo.
e o lava lama ko independent tutu tas e fai fa msinonga le langa le po se lilo e foi ava pa king ia langa e como foi ya fa msinonga fa no sofa se ko lo le fa pe tu foi uma ni e foi na onga le yengi me fa pe kom me fa pe ni le ngala le fata tonu le o mai tangata mai fafo e le ko kongo fa msinonga wa ita le koro pa pio mon muri le e tala no ai lam ta upune ai me se maka upule e kusa kasi maro le kasi le ko ia ta upule le e uma msinonga ngai lua e malo uma e ka sele piko e malo ha msinonga la e kusa ia ko nga me e o fa msinonga e ko rue fai ala uto ile ava no o le mela le titi me ia o mo to o le fa mara malama tangata o karka u ol media langa o le mea sina sa moa ma fai unga fai e ola mai ka ko whangau o le mwhai ka ko se on koe suia na ngale ka mau fai unga ni le ala le lenga e to fa fo na vai tau mal malo sei koe ave kasi sa vango ka no ngai me sina la tunu o le whenga ta o le me le kuai o ngo fai unga ia e onga fai ungi pe fai ele o le sa on fai pa yese fa le tonu o le me foi la le ye le fa ko fa fo i ka ko le me le ko le judicial review ne fa pe o moa ele ko lo ke ai me onga po mo ka upu fa msino pa o le me kirkula ko ye pe yese me nga misi se ia tau tanga to ni ho pe na ai o ke fona le ona fa ngalo ia o le am ka ka mo ke ro ai la foi la le fa ngalo ai o le kupi fa ai nega kai le ele ma lama na tangata a ole mera le ko fai ni le a wo ye ni le mo musu vanga le fai ole me pixini ang sa om tar fe ngai mo le tunu nei ma dieta le ngale na tu ele fai nga malo nei ia le fai pixini no tonu le a fai foi la e ele ma na yo le me tasi lua tonu e malo ale tu le tas ia le ola e fa a me tonu ia la ka ko mo fa ko rum fa ima ro ka ko e foi la lisi kule o ma ka salo nga pongwa la me ringa o me le al me tau no fai ma le fola ta to ai ngi nga solo to na tanga te ave me tai a fai mo musu fa masino ni so fa masino e ngi fai melia nem ko apse ngi lo ma ko fa bo se ngi yo pesa me musu e sa i me ole o sa ilinga o le anu tonu inanga o mea sina ia sa mo mea sina le atunu o le tofi mai le tua o le whenga tāna mea ni tāna o le tūlanga le wini ia o le mea lau fina halo nei le malo le te ta ofi mea ko ia vea se malai kele le arimpa i pule palapu tonga mai nga pokpoko a vese e kupere ko kasi e pule sa o loko ko kasi wal mea leo kele fa msingonga le o kele fa msingonga kolo o kankale ko kasi nga sa waka ofi ko fo ngisu sa waka ofi ko fo euskaria ka fo ya kurfa sa inga le ngofo ngi le ngofo a me ka ofi pe ngot pale ya mo ka ofi ko me na nga le ai ku inga ia nga fa ngi ai le fa pe ngi suinga nga mo le chapipi fa langi fa le ai nga mo kwa su fa ka milo si fa fonga la tunu o la sa ori fa pule mai sa ori fa pule mengi mo fa ka ko winga la nga la ole wa avengi fa upunga se le alungi le la tamu fa la ma ko sa o me ko fa fonga mai ali fa pule ko ali so me le ko me mo kai sa tu na o tu le va fa mo le me o le nga sa ia fa malu o mo tai sa ia se ka fa se o la va se lima pe ia la me o ye o ka se la o ka ru se la ko se la e ba malu ngame ia o le fa me ho mai le tunu ka ki mai pe pule ma ko le ko ve se mal fa mal tu la fono le ko kala ke pule la inga ya la ku sa fa a le me la le nga ku la fo o le sa o e tau sia le ai e ka wa sa mo a wa fo ye o mo sa ele nga le ai nga o le ngo
o fa ma le mo e kausi ia e fa foi mo ma fio o la ma ku ia me la ko fa sa o ia inga Bo. e was e le fili ko le ai nga le fa pe ma ia ma le se longo ma ko sa o la ni fila po Oscaria o la so finga ngalo ngane o ke la me le kupungi Bo. o le mele na ir tu la fono ma ko ia o sa o ia po pula la inga la ko sa o me foi ai o ma tai lo ka ka usia de Bo. o sia le inga mo ma le fio ka ka ngo fo sa mo me ai fa mo pa sa sa Bo. ngo fo fa sa sa ko si mo la inga ko ko no ko upu e ko no ko la fa pena e o me la le ka ko ke kilo gi e Bo. Ya e o me ko le pinga sa ngai mea ia ka kauanga malama fo i whafonga anga o tatua tunu. Nanga lewa toi tala noa le pidi dea. Ia au le tūlanga whene le iai. O leo tatua te loa le lei po le halawa le mea wa toi o mai e lau vanga le toi o mai. Wa lau awa ai. E tasia mea lau te loa le menei lau whionga le. Whena le whailo tusi nang whapai po lau whionga fo le hero o tatua pokalami. O le mea mua lava. O te mana au lava ia mana malama le po nei. I le mata upu lea wo o le tatou tanoanga. O le mea lea o te lone i, so se teimi lava e tu lai atu aia i le HRPP e fisilingia le mea lea, e tu lai mea atu mai tai pale mea ia fia me. O lea na tuli e fia me ia le presidente, a fe mai fia me na tuli le tu la fono. Ia lea lai tatou te lone lei ai ngai o inga tauna fai, a fai na tuli tu la fono, e te tau anto e ave le whamsinonga. E fa sa o media le ale wa tua i fo le tu la fondo ia le president ala na mauti no lava le tu nu ia na fai anga yo inga uma nei a fia me le ala tom fai sui tu la fondo i fitau i mele mana o ai ale mele te mana o ia mala mala pone hero mal fa lo lava i le mele o le tolu o wa vanoa i le to tele a inga no mai tau wa te so o fi famisnonga le to tele a inga e le iatu ni lato tangata i whamisinonga i aso ia. Ai na i fo lava wo le latu ia tele ala pe i whamatala wha eni ule si a inga na palpa o lata vale. Ia ele i o sina a inga le whamisinonga. Ai sau ele unga whamisinonga. Ua ese sina a inga. Le awa noa le leia lea ia malamalama i la whafunga anga. E le se mea le anga le mea le wati liei o na puipuialo ai atatau. Pui alo ai atatau i au whanua, i au soafu matai, mea umalava. A tu tupu mai me whape nei. Lea lau tato wawa ai nei, i le te ia watuli e fia me le presidente. Pe a sea lava, wa nau ai fia me, wa nau ai lava le pili dea, me sea le pili dea o awa noa mua, ma le wanoa lona lua. O lea lau mamam nama tato, lewa e sau noa, e umalolo whamisinonga, Paual me fai e lunga le whamsinonga maua lunga pe a se e tui e piri lea. Nā le tilo e po sa o le whatinonga o le whamsinonga lea. A fai a la se, a la tilo le whamsino lea o le tūlanga le ngana whaatino ai. I lana wa ai. Ia wa umma, peina lewa e sau noa hero, na umma tō whamsinonga tō manu malo. A watu lunga e te taulana tilo, paua me tilo me pe toi ave whai whamsinonga. Pe whamaunia loa, a loa sautari, wa maa loa laitu, longa winga, e le whaia i ese whamisinonga, e te tauana tilo, e le o sa o whaina whamisinonga, toi tu o mele wanoa toi, o le mela na e tatauena malamalama le tunu, le alawa whaida o le pili lea, a whaia te maa loa lo whamisinonga mua, ia ona watu le ala pili lawe te tono o whina le o whamisinonga whanua maswafa, lawa mo le wanoa lo lua, a whaia tu lawa le luna lua lea, e manu malo le situ. Ia no maura le vanoa no tonu. E tilo ai loa i mei e lua. Ia alai maua le vanoa na ia inga. O le toa tele o a inga le whaafofonga mai. O le safa i whamisinonga. I le melea le tatu tulafono mo mua. A le tulafono no na lua lea. Lewa maua le vanoa. Tana whaataitai la. E tutusa uma tātou tulafono hero. O le mele wa tupu nei. E iei a inga. Na manu malo i awala pio. Awala pio. O leo watusi e ngoa la to a inga. E o wheni mea e ngofo isi ngu isi tangata e pule isi nuu.
E fa fea o isi kupu anga e kupu mai o sa vai a mai pule o poru. Pero kanga kai o poru a kupule sa vai. E maa fua mai mene o whamsinonga, malato i unga. E leo lea wanoa le leile o to e mai le lao lao le leile lao tato wha vai. E to e mau e loa wanoa no lua. E to tele o matai e ma suawhai le te vai nei. E o mai sa vai, ai pule to tono isi no i poru. O lea la te mafo, yoi, o le mea mo i hana. O lea whaila te o te nau iai. O lea wanoa le leidea e to e wha sa o ai. Le alala lea lo fasili atu lo whionga hero. O sa orna a wha pea e mauro wanoa lea lungo vinga i mawhai ena tuelu to e lui le la wanoa no lua lea. O sa o lea lo whionga hero. Pa sa o le. Whawhetai na. Pean tatu tala noa. Pean tatu tala noa. Wha mawhai matu tala noa mo whai unga ia whanua masuafa. Ona e tā mau. E decision le whai unga le tau decision in rem. E tā mau. E o i tato whanau o tato whanau. E paula le mele tau te tamu whai ei. I o i taimi e tā mau whai unga ni. O mtua mau tua, o mtato i loa. Ola i titi e sawa noa e sesis. O le mea a tato o ni a pidi. O le mele nau sau ta ue la ulau. A whaine o le moria o e district court. O panguta. A mai whai unga o kele fifia. O ke apiria i runga Supreme Court. Umo Supreme Court o ke le fia o ke apiria i runga le appeal court. Ke vai e konu o vango. Konu rea vango. Konu o vango. A lea o mea singa na tunu, ma mea ka hua o kofi o ka haka ngei mai le kua. A lea ngar kasi lea vango lea vei, ngar le lua vango le sea vango munumuti. O vaina le kulanga le iai. O lea la lea. Lea la na watoilo le mai lo whakuanga mai kai a patu mai la kou le skenge mai la kou kai le whisam sinoma. E kaua o whaia whakakoru lea koe ave iai ia koko ngā o ia mauki ngoa. Ia mauti noa. O le kulanga le iai. Ia, o ngā vero lea. Kulanga le iai. Ile pe o ngai whaiunga ia langa o whaiunga ka mau. Ia ma umalo inga. Ole ele malama tou lea o albe pe un kako kalongo. A fe sui fa vai, ole se me fa so ole me fa vai. E ke dengo ngo sui. O me se iba na. Ile nei vai tau. Ile matu de tatu tanga ai fa tino ingo, ai me sa il fa no mo suafa. O tau nei nei suinga. Ia e mafua o nai suinga. Ona leu tato wa ai e mare fasun tau sanga, lima sun tau sanga o fai pea. E iei to tu ngai tonu. E i mere tarafea ngai tonu. O tau na sui. Walenga kumarka ko savaringa umile lima sulongo su kau sangka luai. O lega ke vai aku kong. Se o leva kau sui me ngai ale kau ke lelo. Ale ska ko maru si anga fa sui ai. Le o leva kau fa sa o ngai vango, le ka ko va ai ngai. Mai lea whamsinonga ku per mele. O nana le me fai. Keu le whapai le me kau ngai ai. E sili aku ma whaingo fie ma ku me ngai ai inga. Ma si kia ku langa o whamsinonga mai unga jistu langa sili atu. Lea o nga mafua o ngai ele mele ini. A suinga le leile ngai. O se suinga. E le isi si masa si mafufongo se si. O le ia ma se maaro ku mai whaingi suinga. O whaingi whai unga. E ma whakia ai pe. E alu e kuosa ku. Lea la o mako, whai suinga le lei. Pui wha mau tu e mea sina la tunu. Ma alu e luma whainga ngā ruenga ngā tamsinonga. Maria da. A lea le mero koe kupungi. Lea la koe mene vangai koe koso kua. Yoi. E mea kua. Peila le. Le mea la nela ma le mau te ngā rue ne. O la whau e sau noa hero. Fina le. Se watu peile si whatu e ta inga lea. E le teimi na matatanoa me le whiunga lea tatanoa te saa. I winga I lātou fui whanua, ia ma lātou fui whāsino manga I le awhioanga I le pea. Sa matatanoa matatanoa, I tonu lava, o lo matua I whai tio lava a tatanoa, I ungo whamsinonga te tonu lātou fui awhioanga. Ia, lea sa matatanoa me atatanoa le mataupu lea. Lea la, o le piri lea, e maua I le wanoa atatanoa te saa, e toe lui ai le tele o me se rei ko kongu I le taitonunga atanoa,
i longa na tatanonga leo te afu I mate ngaruru ai. Ele te le, ai le mawhaina to e fo I tua whamisinonga. Ala e ai tonu whamamaunga. Ana e ai maswafa o mātua o tatanoa I ko kongo me nei. Le na whafunga e whiana ni a inga kei peo a tatanoa. O lo safa mai na lato a inga ma lato whanau. O matu mātua nei ta mari. O matu mātua o na mātua. E o man te meo tanoa. O la lawe safa I na wala tatanoa te sa. I whai unga la nei. E le o le lao le leidea. Wa mai e le tua. E mau ai le whero whana. E wan mena le tupu nei. O le lau te vai a fia me. Po le ana mea inga I ngā I le piri dea. Po le mea e o le te le sa wha inga o ia malona inga le piri dea. Le piri dea. Pe fōringa mai e se mea lai tua e musu e koe suri kula fongu. Langa lai kele mea lai kua mea ngei. E lo whikawi mo ia malonga inga. E le whaia se manga o se tangata toa tasiro fionga le hero. E whai mo le lei o sa moa. E whia ni ainga tai peo ata tano te sa le sawhai ungo whamisnonga. E leo le awara le lei le mea tono le tua. E toe lu I tasi ai. A whai o lea. O le nā. O lea te vai te maitai o fia me. E le tamaitai pale mia. Pei o ia lava lea e. E siase o whanunga o tu le I sifai pula le whasa. O whia ngau mai. O ia toa tasi ale whina mai. Pei whoringa mai o ia matua tele sa nā whainga I le piri dea. Tai ia. Langa le ua o tato se ese manaia. O whina ngalo. Sa o le. O le mea lea sa e siringia le nau fia o ia lau whamtala. Wa ta o pele te sa noi ni. Le mea lea ka uso o ke le pale mia le kuli e se inga o le pleskengi. Pea te au ia. A o wokiro fia kua kurunga whasao. Nā, a ranga o lea, whain kai kai si whasao sao, ula unga ia whai. A iei ere keimi. Awa, o le karanga so o mai mea lea. Le ere i whamisinonga, o hau sa i ere whamisinonga. Nā, e au sa i whamisinonga le, o kongu ala le kala whamisinonga pālangi. A whai la o lea le se umma walang kala le whamisingi. A kuri le kula hong. A fai wale kala a loia ko sia kula fongo. Se ele karango inga se ave senga fai ni fa masingo. Ile kula fongo le. Awa ang kangaloki e wale ba ke fa masingo ke minga. Ke ka. Ele ma se me ka wa. Ai ma to la al place kingi. On do vai todo. Le la wa olo le media. Man ko len ko fai le swinga. Ko fai le amendment. Le nga fai le e ba to lua fe lua mala ko nga mai ko ko sa vai nga le inga ifa nga masingo sa ye ora nga le e fa pe nga ye se close ko e ave se le se me pa wala me ye se me langa o le kal ko nga ye la ko circula fo e le o karango inga ku langa o fa masino e le o karango nga luenga fa masino nga o ka nga ko le karango ai o whamasingo ia man plexing e ko mawala ko la whanga le o ia talanga kongo whamasingo o kongo le o kula fongo le la wa along isi me famelo ko malo palang o le la o malo lo fe lo ko ya mai lo swinga le amai ngi malo le ngi e ko fa sa o mai whamasingo ka ko whamasingo ama ko la ia whamasingo e isi wo lesi o sila ka malo ai se ala le mea nga mai nga fa masino ai ko ngol so fa plesking i fa le ve ma plesking ko bila nga mai sila ke la nga sila ka malo ai se ala ko mai yer ko kula fongo ke e ko mai ko ia fa masino nga ai le ko ngol le plesking em ko mo wa nga ai o le mea fi ka wa o kar ko ia ala fo ile o va pe fo ie o pole e kele ko fa man mingi ma dia per ko ala mo lu ile me kan fa sa al me la kan fa sa al me ko pal mingi man ko le tu la fono la ngi e ma fai es kan ka fu on so fa ko pal mingi o nga fa sa al pal mingi ko fa ka la fa sa al me ma ka ko la mo lu pole me la ngai ma ngai la ngai se o le fa pe mai dia ele nga va fule ina la va fosi al memo mo ele itala no ina ele ikala no ina fa masinonga lea
le nga va po le nga va pula ele kara ngoinga ele se me la mai fo ye me ngi wal ol me nga nga malfinga ngala la ku pe wanga nga malfinga ngala la ku ele kara ngoinga al me nga ele kara ko mai ele is defense amo ko ele ye se va ngo kali ko ya e pula i manga ro ye melia la ho ele kara ngoinga ko ngul melia na va amal le nga va Rera la kusingi ia pule e kom fasa me la fasa ro ila makalongo makura e kununga wa almele mo ke musol makua kununga fasa e pungi mai mako aga mo ko isa le ia lo sulu nga ruai rata ko ko nge kupe ile ia ma se mer fa musin ole kula fongo e ave se pule le se me ia fa musin ele ia se me ikon ele vo se me fa wa wai o le nga li kar ngoi le nga me loko me ia fa se kula fon ko fa awa wai o me ye o me nga fa ma ka nga nga mal malo le nga mo mar ka malo fa pala o me ngi fu e ngo fa singo mo kula nga pe fa fa Australia fa Australia ai le fa pela la ve se fu fa singo le nga tala le la at of tai o le la ka ka ngolo kel ta upule le nga ilu mo fa sa al mele sa al mele ala nga lunga le hika kole e mele fa ka kolu fa mesino ma ko kile ro pola me ole me piko singa kawo ole auto e mawole sia ma no mo na tatu tanga te fa mo tu ole me ala le ai ma tola pe ngi ole ka fa mesino e ia so tapula e fa sa oi e ko abilita sanga tu ele fa pe ia mama ta un pe tatal no ala il plesking ia ala il sai kai mai la ko a mesal plesking e fe ku nga il ko fa I mau eva ele me ka tala mal me le tala ma dia al me ka u ia to tala me ala mauti no e fa machine ole me ala mo ko sa o mo fa mau ma dia a o bisi ele vai kai min fa mo pe se arma fu ang bisi ai se fa uma fa pe kulangan nga le ia ale kulangan al me fa kai ya le fa solo vai so ngil kar ngoli ole al ka upuni ia le fa mo ke ngofo mako kalkala mo no mako ma fa pe se u fa kar ngoli mta ale se ro vai ko ngala ale se ro vai to ale fa mai ale lang ia se ka ko vai para o fa pe ai ni suya mako ia se ka ko vai ka ko vai pe moni la ko kala al mako vai ia ma se jo mako malu ruai begi kala malu me la mo yera ku o suya fa vai le bi ro mo ku mo le ia solo ngale le ia fa msino ole alo foi le fa mo ka upua a fenga ma Dauva pada o leva ia ole ali sa ngol suyo o leva ama fen sika faro pola fosse la ufina ngalo ngi me e de fa tau tala ia al me ka uanga ole e swinga i fa vai e ma ko ko o swinga kal fe ngai marele ole você e ko ngale ma vai nga ali si vai ka usa ma ko ve ko rua masinga ko rua masinga mo mali le un fa sino ala uma nga fa msingo mai la ko e se na ko masinga no nga la ko fo e ko me nga ye e fe o ki ai sa ka i mai fa un ni ka ai sa msingo nga le fa msingo le fa un o nga vole ve ese ave e ko masinga ai se ma fu anga ka u ele fa ye ia ala e wan ala o ku wa ku se vai kai ole ka ringa ai nga ba i ka upu i ka mai fa msingo ale i fa msingo nga mauru ale ele ko la nga bo ini ia o kala tu langal nai ia kar se ia le ngi va ia sur fono su ala tuno mo ho sa vano ko fa ma lama le ia ma ko ole la ka fa ma lama la tuno ia ko kursa valilia o al mera le ko wala le ka ko pela ole o rua fe ma fa la mo fa lo rima mo pai ale ka fa mo mo mai la ko meni e se ka ko ai o al me makanga e fai ora suinga ia me ma ai mo foi le pasia o ele se não vai com bo ini
E le ngaka le se dua vai ko. Awa malama tidi e le tunu. Wa le mea lava na wa bea le fina le lato fale nganga le na fai. Pe le o malama le tunu. Le ala wa mo le manoa le. Le ala wa tani mai o tou. Ia le ala fa fonga tu le tunu. Le ta ua o le vaenga le o le fa vai. O le maua lo wa noa fa lua. Ia ai tawalunga lo wa noa fa tonu. I leo le mele nei ai. Nei a inga ia pena e tāua. Te leo a inga na maa lor whamisinonga mua. Ai atu whamisinonga nongo lua. Wa ke ia wa saule a piri. Wa maa lo eri situ. Ia. O ngā oki a koe ngai le lumanga i o halo mawha ngau ngā a inga. I le mea lea. Le rea whaafonga sa mo. E le leidava. E le whamisinonga mua. I ka kau lava koe a piri. Fa maongia lo a fa kuna e la vai maro le tulia ia le ngolo tolu lo na sa we lo pe o sa o fa fo en fa sno me le manda ia me ka o me le no ko to le fo fa mo fa fo mai le tunu e kai pe fa sno ia I fa sno so ko tu la fon kai pe o ka ko kisi a virungo a me lo pa langi fai me lo ka mai fa fo le ia se ma na ma le ina ko fa ko au le se me la fai ala ko fa sa ai fa pera foi la bele foi I fa um sofa la mai ka kai ku a ko le ole ko mo I e fai fa msino ele que foi la mo e sa o se me fa la ku me fa pena ele ka que fa pe ko foi nga luenga le fa msino fa no mo sofa ala nga ia le masalo le ia que lo kain pena le spata inga le la nga ma nei lava la nga le tupu pe ia fina lo te tala no ato me mauti no I ungo fa msino wa umana fai fataitai pe wa umana fai se mea le afi se lau tolts food wa umana fai le unga wa umo fai na pili wa fa maonia ma wa tu mau a e mai fole aka pe to e sau mai nestau sanga I luma to e mai foi si ainga to e fa masino ko e mai fole aka wa fai e fole pule fo ala ka ki le pule kwai e aku la si ainga le onga le pule le mauku e se fele si pule mo fai fa masino o la wala fa sa oi le pili la le mai nei e mau ai loa vangoa e te talo sangai na mau ai loa vangoa to e fai ai le whamisinonga o la mea wa ke i oko mālongo o mga whai mea e fia ngia inga whapena lau whianga le hero fia ngia inga lo sakwa e meneo inga whamisinonga ai le o mau se vangoa a malama le atunu le la toto wa ai nei I te maita I pale mia wa ngau lava le mea le whamisinonga a wa whanata te loa o le whamisino siri le temi nei ia matoa masalo mia o na whai unga longa vinga la ato e fo itua so se fa vasinonga la vai la ko e lunga fa sino siri le temi nei ya mera na Samoa ya tato matala o malve temi o mawai tele o mea te tau lava na matala le tunu mamana malama le nei me e fa matala to le fiona te siri ya nga mo tato uma hero ya pe o la fa ona tasi le me te mai tau pale mia ele mai ala no na to tasi ma me la fa u poi fu le tunu ale fa no le tunu me na le le lava le malama e ona mai le tunu o le to tele na ia inga le fa no mai o le safa na mata pulea I lato fanua ma lato swafa matai na manu malo mua ai sau de ko fa pio to e malo e le fa le velo fianga hero ya na me fai wa fai pe ole le nga na ya ma lo sma ta pu ya fa fita ya na tonu e a pe ya tatu sala no o me ai fa ma e le fa pe on I fa yang suinga ngai inga ya lu e kuale ia nga lu ngalo fatino pe le amana ia nga lu ngalo fatino le ai na fai suinga nei e ma total tonu o le a si ti el fatino nga lu ai mai so le no mo na ai nga la to mesina la to tofi mai le tua ia mautu ia marili ia ma to fa mari ina la to awa fa inga fa kasi fa inga fa lua fa ko ia o mo kwa marili ia au lo me foi si fa ngau ai kwa ki kilo ia fa ko lunga ko fa ia o la va ngola ko mo ska ko vongo mo al mele me so ni o ila ia le nga lo ka ko mo lo le inga la le si fa msingo o le kusa Pefferinga, fazenga koiloa. Wal menga le fa ko ba ngai le pidi le I famsonga fa rumsof. Famsonga le so kunga fong.
ko ke le fa msinonga kasi fa msinonga fa msinonga ke faia ai ora nga pidi ko koru fa msino e faia le pidi no minga e mo ko ke le na ka ko ngole pidi o nga ko koru fa msingo le faia fa ngole pidi e kasi le fa momo al mele ngi fa msingo fa mo suafo e ko koru fa nga momo ko koru fa ronga lu nga kusa wa pe ko kasi le fa momo ko koru muri ya ka fa ron e al mele fa disco ko me fe ko koru fa muri ya ro nga ko kusa ka ro yo e ka mai se fa ma umai no ele va pegar ko fai sa oi ma disi lang nga kongi ngore kongi ka waso e fai a coisa o kongi ia ka ba ga pese nga sa or ka waso fa me ia o malo o ko kongi nga o la fa kari po yesi ka ba pese deu me ka waso yo malo na foi pese le mari ko ginga ala no va ai ka waso ele o no ko ginga mo fia lava wa kala no le ba nga le mo o le final la nga le wo mai nei le fia nga ta no te sa nga le matal no ai i le te leo le fa le tonu la ia fo ia si ainga o lea o te tamu whai mei a te tanua te sa, e rei whai a inga a te tanua te sa, ma ona mātua, ma mātua na mātua. Ai le whaati nonga o mele i tu tonu, o le tu sa hai ma whai unga. Lea le sa whai nei a inga nei. Pena me ta tauna whai, lea la o mai tamai tai pale mia. Ia, la o tau tala toa ui e mala wha mahoni. Lea o te wa ai atu pea, o ia to atasi den tu lia prestene. O ia to tasi vole tu mai tu tonu e fi na wina le mele ia awane tupu longo winga e te lela fai ngon te mai tai dea pero la una tino ia fa ma fau ia ola ngai do o lo woso mai foi nunca ia a malama le tunu hero e le ma sesi to e manga o le fasa mo i le fam talanga le fai atu a malama le tunu i mea fa ma namba la to lo le dei la fai nga malo le tu lai mai nei e le manuia mo le tunu e a tili fea nga i ele tunu ma vevesi ele tunu ma o to ita ton malai io le foi mo na avatu le fesile al mot sa movi ingo le atua le fionga te mai tai palimia ona la o lona fea so o le fionga i le prestene o fanua masua fai lana saunoanga ele angava ia wale to ai foi mot sa mo ia avatu lo mal fesile ai ana la o fionga te mai tai palimia e ai la ni o angava te tai ia il malo ia kanu le langa so o ele mali el falo ai fa malo la vai la o fionga ile hero tato pokalam ole a ele sa o ngolo sa no anga le ole ne upalang ile fa vai le wasui tenga le fesi men ma malo mato o tustusi de pe ole eni ma le te ale malo la cara hero ole ele me le wasui pa la sa mo ele bela le awai ia o karo fai o ele nga la o ngi sula o fa mai fa mamonga o fa longo mai fa fonga ye o le ke nga ko pista fa mai o ia ko ke le se me fa vai so na fa mamonga o se fa mala u di lunga o ke fa ro inga le mka u pu ye la wa o le ko o pu ra fo mai o ta ia ko ke le ya ri fa pu le ngi vai finga ka karne la fi nga ska mo sula ia ola sa ia mo kwala o ele ia sulo fa vai mo fa mo monga ai sa o sunga karongo ia le ke fo kwa ma fa sa o mengi ia le ala o fa sa o ko ilo ia bole lo ka lo fa kwa makanga bole mi ko ka karongo ma o ke ngo fo ku i le mel o le wo ave esele le kokele sa ia fa pa la ki me fa sa ku ia ko kas ia nga ia ele mi sko kala ko fai mai mo fa ko fa sa mo ko fa ko fa pala i se fa que mo fa pala de aquele mar blanco fa fonga de tudo malo hero ele lo va ngale ala ko spaia wa fa ngi mo ka si di ho le bi fa e pe su e mai o ko spaia o fa ko lo ko la ko spaia e mo fa usa fa ka fa sa o mo le fa use fa u dunga fa ka mai ko ka du e ya te la fa ko la fo ko ya
Ia, ai malo, whawhakai. O le sina me mato mai tawina fo. Ia, whawhtai e le whonga whetalai. Se te mua le o vai whonga whetalai. Whawhetai e le laftoa sa o le whainga o le whina le tutu hawa noa whina le ia mana ia le whawhoenga le whono. Ia atonu wa ulu le nganga pa ia tato whonga whetalai. Lei o te whai atua uia wa ulu stangata o te whai tio pe ia le whionga le whonga whetalai. Ia le wata vai atu nei. Ia watu atu ale wanoa. Pei la whatara whataitai. E oso mai sui whonga whetalai runga. Kau whaari mai o ngā fōi mawhauwhaunga. Ia ai tāu whia tō whonga whetalai. Ia pion mena o loa i loa au ia. Ia ta ilo i le pupo se puru o ko inga le whaase ele tu nunga karo si se koe whanisi whonga. Ia sa wai. Ia kia ua ia pion whanu katula matanga. E ho mena ma ko kano ma ko mar ko inga kano mai ala makanga le whakau konga ma ko me. Mana mai o pari. Ele mana Ala kala ho ia ma ko wa pe mele nga i kai ma fo le sa nga ko inga kilo kai. Ina kala ma ia ma ko la fa ia ma ko me o sui. Ya, le la nga ma ko kala ngo. E ka kai e pi de suia. Nga mo ko sa o fi nga ro fo kala i mo kala ngo kilo kai. E hora le mele fo ngi fa kai ya. Sa le yo. Ko o mo kala i fa ia nga ro. La sa o fa ki ngo ki. Ma dia la. Ma ke ro. Ia ke ro fai wa e ala ke le kala ma ko ia fo. Ia be a fai ya lo se male mar kula ngai. Ara ngo le ki ro ma ga ka fa ki ngo ia nga ngo si dia kwala fa ki ngo ki lo kala sai. O yo lo. Bo ide. La ma ma. Mai le ka ufisi di hoses. Iso ngo fina ngalo me fai lai ro ku kasi na fai. Ia ka si ia. La ga iduma. Au ke ngofo ma ka ngwa fongo ia la fa vaso ngi wala le se firme wa ha mo ia fongo kanga ka ngi ma nga ia o firme mo ia ai le siso ele so firme se longa la vai me ka wa ko wala mo ia te ka ko vai la ka la ia la firme le ko la firme ka ko o reala se la ko ngi se la ko kala fai kaya ana mela na ai amalo ko kapten angol ga ko malanga ma se fo ilu ka ki nga o ru mo ila to la ngo ina ta to por kala milia lu fa mai le nga ta to me fai fa sinonga ma tam fa ngolo ni ia le wo fo ile au da ka pira ko ia o aro lu fa la ta to wa nga me fo yo ruel le tam fa ia mo le ko la fa ka kili Taida. E ko vai voice ka ma le kam fengo le o le uni ka pia le sunu e se ko fango o ka kele mai kala kele mer kele le se kupe o mai kele kala le fengo se me kas pa le mama la mangine le ro fengine a kala ngi pio kam ho i e le ro e ka fa ro o su fengado ai mo de ko fa ka kele ya ke o ruam e ma tato maftanga ila ko la no inga tele tato por kala me ile anga le ma le alof Taina. ale sele me kasi si fa o malga ko por kala me ma ko kala ngo ngai ma si va ile me le milion ale fa ngi o fa ko le o le me le ngalo le tunu ni le ngalo le ko ni wale ko fa longo le la wala uli e fa ilisis ka kupula se me fa pe tupulo se me fa pe o que o fola le ngalo le ko ngi ma ka ye e muli po sa ni ko se over e siria ko lima ka so la ka 5 milion le kupe le fa halu le cha pipi ke lo kausang e mol pension ma le a nga fu ko dia da lua ne o le valang fa nga le cha pipi 5 milion e ngi e vai na le se pisa wa fa kusa o matata e ko yo no ngo dima ma wala tupi aya o ngale o malo ke o fu dia da ko nge ko nge ma 5 milion ko pe lo nga bo ine e le fa pela
ango fu le fale mai ka makua kala fu la ko vai fe o i fu e va al malo o le mena ke foi ngalo ka ka le mena ngalo mera le ma tsa ya tuai le la ko lima sul mo kupi de ngale me kufa langa le already we dis lima sul mo kupi de ngale ave malo e fa ma di me ngei mo ko se ka makua fa o fo ka me mea nga mea nga ia le la wo mai ngei le lima kasi miliona le ia le o mai le so o vesi e ka fainga le fainga ngina ai le fa pe o kasi o mai kaka ai pe o mele fai le cha pipi ka usanga kele ko kusa uma tangata uma kami kia onga ka maku awa kami kia onga le fuanga ko se la kami kia onga ka usanga fa onga ia al ka maku ia le mau ala lu se lau pe se lau mo sai lu va yaso ia onga me fa matu ko le kaka ai mo ka mo ngi halo le nga kailia ka vai ko ngofo fe ia ka vale passe ka vale ifo le vai ma ko inga i mo ka vale ku ka right hand drive le fa le o mangu wi ai fai ka vale te ko kele o me ngai fai ka ko ka no e pe fa manatu e ngalo ka me e fa ngalo ale mai ngi ia ele ai ma se me o fai fo fai ai ma se me kas ia o le me ale fai ar ka le alu ko me fai mo al me ka sui me le lio ia ia ai o ia Faftai en Avandoa, a foi fesidi mo de fionga hero. Tai la wa fionga de di fai pule mo tato po kalame nei po wa se talinga lava e fia fa longo ia e sau noa ia wa foi ia tala i mo tupo la tupu tau tupu mai Samoa. Tele matou fa sili ia e mo te ava foi fa alo tu neva le po ia te oto le foi vai aso ia le foi tava noa tato te mafutai. O lo momoli atu alo faanga le autostusi no apio folinga ila wa fionga le li fai pule manuia fo ilo sauni fo i mo tapenanga mo le usunga fono na ile neiva yaso maua ni o finangano ia wale de te atu kala pepelo ma le mafa u fa o kala pepelo o le fainga mano lo ia nei ia maua fo ina malosi ia la wa fionga le li fai pule ia wale fa wa wina o lau tautua ia Samoa pei ona e fina wai moli atu o mātou no faanga ia lau fionga le faipule ia me se fo ile tātou aenga fa au fai ia maua pea le tau malosi a walava ne ia ise sie anu ese lo na mafau fauma a vanga aku i mea pepelo ia marakausu engo se lua vai tolu le vaenga lea ia o mātou alo faanga na ma mātou tarsanga mātou tapua iatu ia wad neiva yaso ma le usui o fono manuia fo il faltua ia mal tapua inga manuia fa inga malolonga nei po hero tato toi feiloa i leva yaso te apule lo fa de tua moli ai lo so ifua ma so mato wola ia ono tato po kalame fatu tato feiloa i le aso sa ia le aso sa tonu fo ina la sa tamaya mato i nei ia fa so ifua ia la wa fionga de di fa ipule ba tu le abano e te fa so ifua mai mamalo le atuno ia aftai ele to i tato filo ingal ni fia filo lo fa mano nanga le me mo fa aftai lua malosi le ola man malosi fa ele tua ya te olua te lu tu te tau ave e ai fa avano alu te mi mo le tato por kalame as fa ipea e a walta to fa ia ma so la lo fa le tunu ina ia long pu ele i me tonu mal me tato hui pitola au ma so le tari ia mai ia mo le tele fa tele fo le lua tau fa ngam tato au mon sa mo ia ma se ia na isi walo ta se ni o la fa ma le ia le mele tu mela na fa o lua le na isi walo tonu tato au le ia ia tam fa ngai nei me fa mo le atu ma le sa mo ia le hu tato wa vai fa tai tato on sa ma lo tu tele sa ti nga tato lo tu le tolo fa msinonga ale tato vai tu nei me ia wai mai singa le tu fa ali fa matilitila le tato vai tu ia fa mai mo mai nei ia tato vai tu ale se mal pepelo nei me na fa ia fa tai ai tato on sai pe ma talo tu di lumo so tato ai ia ai fa tai fa mo lo no nei po
te foi la tau talo ma lo fo mai ma ia wa tu fa manuia mo na tama la tau aso lo mo nei ma tau mo ma tau aso tama ia talu ai ma o no tatu por kalame ia to man to mai ma o a o fa ngalo ina tu tai te oi la via to ma o tatu aso tama ia ia manuia ni vai aso fai o machute fo mai no sa manuia le tu mo lo mai maros tai la ia mas tama tina ma tu mal pa ia o sam fenga tau sa mo fa fo mai tatu por kalame ia fa malo fa tai to talo mo tu ta foi mai ia mo sola tari ia mai ia fa manuia le tu nei po to fa so fo so foi a hero tai da Wato sfun mare fa minute ona tade o le tu la iva isini au se talia ia o le tato por kalame na male fionga ile di fai pule le tu malo faleata numero tolu le fitalenga ia le ale li pule rimoni a ia fi pesele mo le tua ia lo fa angal mo sa mo vi ingo le tua i la wa fionga ile di fai pule fa pe fo le tua male ai ngali ia ai mai sen fa sau nga pa anga uma samo
sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi eta utairo tatosa le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le heita pipi aloia yo faiva ia fa'atamali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua Toi varu minute o Natale o le itulai vai sini au se talia ma lo lava foi le sunga ia kolisi le ota ia mo le vi i matangofi o le tatou HRPP. E momoli foi le wha malo ma le wha aftaitele lava i le atali ia Ellen wha lava au ia ma siona tina ia so vale wha lava au ia lea ua toi wha popo mai le atali ia Ellen wha lava au le wha se lau li masfulu e wha atoa ile se fulu lua afe le tatou manu Samoa mo nei po le ala wa tula i mai le foa ia Ellen wha lava au mo le manu Samoa ono se lau lima sfulu tala ono se lau lima sfulu tala wha aftaitele lava le angale le wha pia fo ile li ia junior a whale paunga ia lea wanga le le mai le lima sfulu tala mo le tatou wha moe ia o le aso ataiao o le a momoli atu ai loa le tatou sele. Le sei fase sila atua le sunga ia Isaako. Isaako. Wa te le lava o tara leanga o whai mai lunga le YouTube lunga le pokalami al matul senga. Uso, vai, e whingo fia le mena te mana o ai. Lala whai atu lau whamatalanga i ate, oi. So se mea te vai atu le fua, whai loa me atu le fua, ke pingi al ke minga, le o whai atu i ate, oi. Aua lava ni sau o tō mani mea whapena. Te minea inu, so se tangata lau tangata ni e whai meini upu leanga mani mea whapena. Te lea le wanoa to le fua. Tato mai le, to te vai atu le fua, e whelua e atu le fua so se mea. Whai loa mai, o te mea nata te pingi ai, ma le whalo lava. E an mea ia, e re taliangi vale e whapene. Te mei tō loa vale le whafonga le mbaru le tino. Ke loa oe, o mea anga isa ako ia iso se la whanga i whai. Ei, le whai atu wate, lo po whai me le whai mea na whamatalanga. E leo whai atu tole fota tu o me mama, tu lo wale mbaru le tino. Isa ako mole mane ai te palavale mei lunga le pokalami o le mata mbaru. Fo anga ianga me ai meanga le nkau kala iai, meanga nga ki whanga ionga maa. O te mana o lawa e tato o le whai. Ai wai loa te le, te mana e whaatino mena, se tō le fōwa le wan whaatali se fusuanga whamole mole. Au nge e se o tau whapea, e tō whapea tu mamaina o tau. Ia po a fusuanga, o ke la kua whela ua umaka ka moko ngu. Mai mau fua a o ko le a fua i lo maile po i lo pua a elu. Ua la kua whela ua umaka ka moko ngu ku uma upa. Se ko le fua, se evakuia ngā maile i se whare kua. Wale ia simi o tau tuai o tō whiau soi mai. Se lango ke ingo mo ka ngaka fia whaala ma ianga moko ele mai maua ni moko le fua ia oe. Lea isa ako lo pona ua, lo pua elo. Nga o la kua marasabu lima sanu mai ai lalo a ango maka uma upa. Ia e sa mola watu no pele loto ma le anganga. Ka e au ma ke o ia la fole. E la fole se le ni le sfurulu a fe le o maua mo tato manu sa moa. Ele umale anganga whaatai fo i le atali ia Ellen whalava au. Lo lango maalosi le au mativa si o tato watu no o Samoa. Yo le sa e taalo le au Australia e taalo i lungo le maa salafa ma le kafe ai o le susu ma le meli. Ia ta au o tato watu no o ia o le au tau mawhai.
e tau mawhai lava i tu uma, tau mawhai malosi ta alo ai, to e tau mawhai fo i se leni e wha foi ai ta alonga ia mole atu whaftai ia te oile atali ia e mai se lava o tau uma lava, ta mama tina o e nga ngalei mai nei wha moe moe, ia e le mole mansa moa e le mo tātou, ai mo along whanau o lo tupu ai, whamanuia tele le atua ia te o tau, o se tupe le amawai, tātou tupe, ia on toi whonga te fo i lea, lea o whai o tā la sā moa le amawai nei tupe, whamanuia fo i le atua nei pō, mato a tustusi lungo apio fōlinga, whapea fo i lungo le tātou YouTube, whamarulua tu fo i le oso mai o mo meo, o mai le mawhau lungo o tātou, matou sila iai, ia whamarulua tu ia te o tau, mo meo tangata wale ai ni whai ai ola, wa ngā o whai ai le mawhauwha, ai a whamanuia le atua nei pō whapea fo i le tapua inga mātua i maota malawa, sunga i au nā le atua mwhalitua, e mei se nisi o lo mafuta mai tono whaliwhai ngā luenga, ia maua le malosi, ia ua ngā luenga o le nei pō, maua le se nto whanga manuia le mamalo le atunuu, ia ai sale moe vavale, se wako kere au moe vavale, ai ka koko i wheiloa i le tātou porkalame i le aso lua, pe apu le alofa le atua, mo moli atu i eile tau soifua, tau le whaisa si me tau whia saunoa. Ia, e whamaruru fo i le mamaro le tātou tunu, ta mamati nā mātua, te tari tonu nawai o awana o mai a ki apuru. Ia whapea nā lava, tēnu sai lava, ai mea whina le iai, ua pewa ova le ia upu matanga, ia le whawhonga le matu wasenga, se tā wea tia unu matu autostusi. Ia pēru tū launa le whamarurua toi foi, le whaiunga le tātou pokalame nu, au tai au, ia la watu se tala ato toa la solua, pe fia se tātou tupe Samoa, ina maua le tātou whainga mālofa, in mole manu Samoa. Ia pēru tala atu nai nu, whamarurua tu foi lungo penga tu whailangi lungo le YouTube, ia le ai, e te ia le avata te whenga renga mata mawhauwhau, ia le mawhauwhau me le mi ngau, ia mau tangata. E lea whaina lea, whaptainu mo le wanoa? Malo, ia malo va yauma, ia so ia le ai, sa le moe ngā, ia ai alofa te le atu mo o tau, lofa atu fo i le po, ia whasoifua ia Samoa, mai le maonta Samoa vi ingo le atua, e sini au se tāria.